Keunyan sagai keupeue geukheun bu ru'at, seubab na geuba bu meulasah. Jadi bahasa geutanyoe meunyoe mangat tapeugah nyang na teuingat cit keumpeuen sagai. Maka malam nyoe bagi-bagi makanan, nyang teungoh bagi makanan hana geuteumeung deungoe dakwah nyang teungoh geueu nyan. Beupajoh ju nyan nyai lé manteut abéh nyan tadakwah. Ka? Seubab sifeuet nyoe ureuëng Aceh meunan, asai ka ibi makanan nyang keu teungku hana teuingat lé. Geutanyoe nyang jak u meuseujid, aci deungoe siat, ikah nyak nyang ka na piala jak woe ju. Nyang ka lheueh meuteumang hadiah ka jijak woe, aneuk miet, aneuk miet cit nyan peureulée, tinggai ma keuh mantong. Geutanyoe nyang jak u meuseujid, sunat tabi saleuem watée trok u meuseujid, walaupun hana ureuëng seuôt. Sebab meuseujid nyan tidak pernah kosong, kosong manusia tidak pernah kosong daripada dua makhluk Allah yang laén. Yang pertama nyang hana kosong lam meuseujid, malaikat. Meunyoe meunan gampông nyang ka na meuseujid ka geutreun, ka gét meugampông. Maka hanjeuet kheun-kheun ladôm na ureuëng kheun keupeue tapeugah meuseujid, keupeue meuseujid, meu ureuëng seumayang that. Nyan hanjeuet kheun, nyan meunyoe na ureuëng kheun lagée nyan ipeugah keupeue tapeugah meuseujid, puta cit meunyoe kon meuseujid tapeugah rumoh ma kah. Maka gampông nyang ka na meuseujid ka na malaikat, ka gét. Ahli nyan dalam meuseujid nyan hana sunyi daripada jin Islam. Dalam meuseujid na jin Islam. Geuseuôt lé ureuëng na jin lam meuseujid, Teungku? Na. Pat tanda? Meunyoe tanda mudah that. Taeu na watée uroe Jumat, teungku khatib nyang baca khutubah, ipo yabah bak geukhutubah. Di ureuëng deungoe teungeut sampoe ro yabah. Bék tajak tanyong na jin lam meuseujid, meumeuseujid jin pih na. Na meuseujid jin, na dikeue Masjidil Haram. Meunyoe na neujak u Meukah, dikeue Masjidil Haram nyan lewat nyang keunan beuôk, lewat terminal na tutu manyang lagée jalan tol, rab miyueb nyang keunan lewat, nyan na meuseujid saboh meuseujid jin. Meuseujid jin, masa Nabi jameun na jin itamong Islam, iyue peugét meuseujid bak Nabi. Maka geuboh nan meuseujid jin. Meunyoe meunan hadirin nyang berbahagia, malah na jin nyang peugét meuseujid. Di masa Nabi Sulaiman, Nabi Sulaiman geuneuk peugét meuseujid. Nabi Sulaiman nyoe jeuet geupeurintah makhluk ubena makhluk Tuhan, mulai manusia, binatang, trok bak jin. Maka bak saboh uroe Nabi Sulaiman geuneuk peugét meuseujid. Watée geuneuk peugét meuseujid lé Nabi Sulaiman, geuhôi teuk jin. Geuhôi ubena jin, geupeugah bak jin, "Wahai jin, lôb lam laôt, nom lam laôt, jak cok batée nyang na lam laôt. Batée-batée mulia." Nan tu'oh batée mulia? Zamrud, mutiara, ya kan? Batée-batée permata, batée nyang gét, rupanya Allah geukeubah lam laôt. Ya, saban lagée kamoe uroe nyoe ilhab ureuëng agam sigoe rôn galak keu batée keunan. Nyan hanjeuet batée di Beurangong, Teungku, payah jak u Meulaboh jak mita giok. Sampoe na nyang dom i Meulaboh ka sibuleuen ka bak jak seutôt giok. Rupanya meuteumeung teuk batée ban geupuwoe troh keunoe geuasah, rupanya ka kon giok, ka solar. Lheueh geuasah solar geuwoe geusôk bak jaroe ubé raya trok rumoh, meupaké ngon peurumoh, geutumbok peurumoh, bai teubiet ka Pertamax lom. Maka Nabi Sulaiman neukheun bak jin mandum, "Hai, nom lam laôt jak cok batée ngat tapeugét meuseujid." Maka ibeudôh jin itamong lam laôt jak nom jak cok batée, peugét-lah meuseujid. Watée teungoh-teungoh peugét meuseujid, rupanya bak watée nyan Nabi Sulaiman geuteupeue droe geuh keuneuk meuninggai. Meuseujid sekitar meunyoe basa nyoe ka 80% ka lheueh peugét. Nabi Sulaiman teuingat geuh nyoe lôn sang keuneuk meuninggai. Teuingat Nabi Sulaiman meunyoe meuninggai lôn meuseujid han lheueh. Maka neubeudôh Nabi Sulaiman neucok kurusi saboh neupeuduek ikeue meuseujid. Neuduek Nabi Sulaiman ateueh kurusi, neucok tungkat, neuglöng. Neuglöng bak tanoh, neumumat Nabi Sulaiman bak tungkat. Nyang keuhinan meuninggai Nabi Sulaiman. Sira teuduek nyan ju meuninggai. Ubena jén Teungku ikeureuja ju uroe malam, ieu lé ateueh Nabi Sulaiman, ipike teungeut. Ikheun lé jén bak jén laén, "Hai keureuja ju, keureuja ju, Nabi Sulaiman teungeut geuh, nyang meunyoe jaga gobnyan abéh teuh." Rupanya ikeureuja ju uroe malam, jikeureuja sabe-sabe jén, akhirnya seuleusailah masjid. Watée ka lheueh meuseujid, ikalon lé jén Nabi Sulaiman hana geubeudôh-beudôh. Tingat jén, peue geuéh lom meuseujid ka lheueh. Rupanya ineuk peugoe han jeuet. Ihôi-lah kamu. Nya kamu, nan tu'oh kamu nyoe. Ha, di Aceh Besar nyoe nan tu'oh kamu. Kamu nyang kab-kab tanoh, nyang kab-kab kayée keunan, nyang pajoh kayée bintéh-bintéh rumoh. Ah, kamu nyan, artinya kamu bék enteuk sang-sang meunoe. Kamu, aku, dan kamu, kamu nyan. Ihôi kamu lé jén, hai kamu kah hana tugaih laén, jak kab tungkat Nabi Sulaiman. Ibeudôh kamu Teungku ikab ipajoh tungkat Nabi Sulaiman. Watée ipajoh tungkat, putôh tungkat Nabi Sulaiman. Nyan keuh barô reubah Nabi Sulaiman, barô iteupeue lé jén, oh, ka meulinggai lagée. Maka di kamu nyan sampoe uroe nyoe tugaih jih pajoh kayée. Kamu pajoh kayée. Nyan sampoe ka lheueh meuseujid. Nyan neukalon jén jameun, icok batée lam laôt, ipeugah meuseujid. Kan beda bée ôk sagai ngon jén lawét nyoe. Icok batée meuseujid, ipeugah rumoh jih. Uroe nyoe jén lawét nyoe Teungku ipajoh péng meuseujid. Nyoe watée tapeugah pajoh péng meuseujid nyoe, bék teubayang geutanyoe bahwa panitia meuseujid kon. Inoe cit ka meunan ku, ikirém péng watée keu meuseujid 100 juta, tateken 100, taijok 90. Tateken 100, taijok 80, 20 teuk, ka ibagi-bagi lé jén nyan. Jén lawét nyoe. Maka hadirin yang berbahagia, nyoe na ureuëng na beungéh, bék jén-jén that, wahai ata meuseujid pajoh kibang kon jén. Ka, meunyoe meunan na masjid, nyoe Masjid Cahaya Teumbus u Langét. Nyang keudua, watée Nabi Isra dan Mi'raj nyan neukalon lom na cahaya, na teumpat nyang cahaya teumbus u langét. Rumoh nyang na aneuëk yatim lam rumoh nyan. Rumoh nyang na aneuëk ya, ureuëng po rumoh nyan berbuat baik kepada aneuëk yatim. Peue ta berbuat baik, geubi pendidikan agama kepada aneuëk yatim nyan. Nya rumoh nyang na aneuëk yatim nyan, nyan cahya teumbus u langét. Lôn tuan yakin 1000 persen di gampông Beurangong nyoe na rumoh nyang na aneuëk yatim. Teupo rumoh? Teupo rumoh nyang na aneuëk yatim? Pasti rumoh inong janda. Janda nyan terbagi dua. Teuh janda nyang na aneuëk yatim, janda nyang meuninggai lakoe, aneuëk mantong ubeuet gohlom balek. Nyan keuh rumoh nyan nyang na aneuëk yatim. Saboh teuk na cit janda itinggai lé lakoe, kon meuninggai lakoe. Lakoe ka meukawen laén. Ah, meunyoe meunan janda nyan payah takheun janda bolong. Laén peue ta neuneuk kheun. Meunyoe meunan rumoh nyang na aneuëk yatim cahya teumbus u langét. Alheuh nyan teuh lom, meunyoe meunan ka dua boh na lam gampông tanyoe, masjid na, aneuëk yatim na, saboh teuk. Na teumpat nyang cahya meuneumbus tujoh lapis langét, yaitu rumoh nyang na ureuëng baca Quran, atau rumoh nyang na ureuëng baca kitab-kitab nyang meunyangkot deungon syariat Islam. Nyan keuh rumoh nyan nyang cahya teumbus u langét. Meunyoe meunan Aceh nyoe jameun peureunah meusipreuk cahya nyang na di Aceh, iho teumbus u langét. Jameun. Pakon lôn kheun jameun, beda ngon jinoe. Jameun Teungku nyan di masjid, rata masjid di Aceh nyoe na ureuëng beuet Yasin malam Jumat. Yasin. Di masjid na Yasin. Di sampéng masjid na rumoh ureuëng baca Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an. Ureuëng baca surah Ar-Rahman. Sampéng rot uneuen masjid na ureuëng Idza waqa'atil waqi'ah. Ureuëng baca Waqi'ah. Ilikot meuseujid, "Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja." Ureuëng baca surat Kahfi. Ulikot nyan u timu meuseujid na rumoh lom. Alif teubaré a, alif baré i, alif keubaré u, a, i, u. Rumoh blah radeh Abu Tausi. Rumoh blah radeh Abu Wali. A nakum, ba nakum, rata ureuëng Aceh, maka teugeujak ureuëng Aceh u Medan jameun, itanyong lé ureuëng Medan, "Bapak dari mana?" Geujaweueb, "Saya dari Aceh." Hana geupeugah dari Beurangong, hana geuteupat lé ureuëng Medan. Ureuëng Beurangong, geupeugah Beurangong, meu-Google Map kadang na ituho. Ilong tanyoe bak seuta-seuta nyan lé ho kan buta-buta aku. Nyan nyang kana Google Map lawét nyoe kan. Meunyoe meunan jameun hana iteupat, pasti watée itanyong lé ureuëng nyang na di Medan, "Bapak dari mana?" "Dari Aceh." Itanyong lé awak Medan, "Di Aceh berapa banyak teungku?" Geujaweueb lé ureuëng Aceh jameun, "Banyak teungku yang ada di Aceh sebanyak orang Aceh." Meunyoe ureuëng Aceh na 4 juta jiwa, 4 juta droe teungku nyang na di Aceh jameun. Pakon lagée nyan, Teungku? Ureuëng Aceh jameun nyan na nyang geuseumeubeuet tufah. Oh, na hanjeuet geuseumeubeuet tufah, jeuet geuseumeubeuet mahli. Hanjeuet geuseumeubeuet mahli, geuseumeubeuet yanah. Hanjeuet geuseumeubeuet yanah, geuseumeubeuet bajuri. Hanjeuet matan takrib. Hanjeuet matan takrib, jeuet geukitab lapan. Hanjeuet kitab lapan, jeuet kitab bidayah, kitab masailai. Hanjeuet geunyan, jeuet Quran. Hanjeuet Quran, jeuet aleh ba geuseumeubeuet. Hanjeuet aleh ba, berarti kon ureuëng Aceh, numpang di Aceh. Paleng bangai ureuëng Aceh jameun jeuet geuh aleh ba. Oh, teukeudi na ureuëng laén jak u Aceh, meukawen u Aceh, seumeubeuet cit lagée ureuëng Aceh. Teumalam, ditanyong ureuëng Aceh, aleh teubareh a, aleh iyu bareh i, aleh kiyueng bareh u, a, i, u. Di awak Jawa nyang duek di Aceh, seumeubeuet teumalam, alif dati, alif bawah i, alif depan u, a, i, u. Ba dati, ba, ba bawah bi, ba depan bu, ba, bi, bu. Itanyong ureuëng Aceh, aleh ipoh ba teubareh ab, ipoh takheun basa Aceh. Tapi karena awak Jawa, basa Jawa ikheun alif geubok ba, maté. Walaupun cara laén, tapi tujuan, ya, beuna. Jameun ureuëng luwa geujak u Aceh lagée ureuëng Aceh. Seandainya nyoe berlaku uroe nyoe kok mantap. Aceh nyoe ka padum ka, 15 thon ka icok lé ureuëng Aceh, nyang ka geutanyoe pimpin lé ureuëng Aceh, gubernur Aceh, dari GAM, dari datu sampai trok bak bupati, sampai trok bak geuchik gampông. Peue payah tapeugah pamflet mantong, tatuléh bak perbatasan Aceh. Ideh lewat gampông lôn, keudeh lewat Kuala Simpang, tuléh beuraya pamflet saboh. Anda memasuki wilayah Aceh. Aceh bersyariatkan Islam. Silakan anda memakai pakaian yang menutup aurat sebagaimana syariat Islam. Berarti jih tamong ureuëng laén tamong u Aceh, beulagée nyan. Ureuëng nyan kan kana, ureuëng nyan isu, ureuëng nyan nyang bak tanyoe kana pramugari nyang tamong keunoe u Banda Aceh. Kana buet, soe buet wakil bupati nyoe? Ha, Bu Walid Husaini, eh? Harus pakai, berpakaian, beupakai jilbab, pramugari. Awak lam kapai, teutrön keunoe Banda Aceh. Jeuet lagak, pakon laén han jeuet. Hideh di ulée lheueh Teungku nyang ubena bulek-bulek ijak u Sabang, tatipék pamflet beuraya hinan, tameukat tupi, tameukat ija krong, tameukat ija teuleukom. Tatuléh beuraya, anda mau ke Sabang, Sabang juga Aceh, anda harus pakai pakaian Islam. Sebulek-bulek yang datang, tuléh ngon bahasa Inggris, nyang jeuet bahasa Inggris. Anda memasuki Sabang harus pakai kain sarung, laju sôk ija krong. Pakai peci, sôk tupi. Nyang perempuan pakai mukena, sôk ija teuleukom. Teuta-eu bulek ka keunong ija teuleukom lé inong. Nyang agam ka keunong ija krong, teujigulong ija krong rot lé, peuék lé lom. Ha, pike ka icok taloe, ka ikat inoe. Keunong tupi bak ulée, ijak u Sabang, teujak bak binéh pasi, masya Allah, teuta-eu pakai tupi, pakai ija krong, nyang inong keunong ija teuleukom, sang-sang cit aneuk dayah lam teuk mandum. Bereh. Meunan macam tapeugah peraturan. Nya, tapi nyan han ék tapeugah peraturan, ka cukup aneh. Malah nyang luar biasa, watée trok gob keunoe, ka tanyoe lagée gob, kon gob lagée ta. Dibulek-bulek watée trok keunoe ngon luweue puntông, di ureuëng preh ngon luweue kolor. Kan paléh ureuëng preh ngon ureuëng trok. Tanyoe ureuëng Aceh aneh. Hana patéh aneh. Meusi awak Inggréh meureumpok sabe-sabe Inggréh, peue bahasa ipeugah ba? Bahasa Inggréh kan? What is your name? Ya kan? Good morning. Please sit down dan sebagainya. I love you, I love you too, you love me. Kan bahasa Inggréh peugah ba? Nyang sabe-sabe Inggréh. Awak Cina teuh meureumpok sabe-sabe Cina, peue bahasa ipeugah? Bahasa Cina, feng shai tong si hao chong feng si dao hao qing. Sibok lé bahasa Cina. Ka. Awak Jawa meureumpok sabe-sabe Jawa, peue bahasa ipeugah ba? Bahasa Jawa rek nan, Dimas wis keupetok neng kene, ojo lali, ojo mampir kambi aku, aku wis neng kene saiki, iyo, iyo, tenan, tenan, ya nu. Jawa ngon Jawa bahasa Jawa. Nyang han ék tapike nyang keu awak Aceh. Peurumoh awak Beurangong, lakoe awak Lam Rabo, peugah ba ngon miet Indonesia. Sini, sini, jangan ke situ, nanti digigit cangguh pop. Ya kan? Ban tajak u rumoh lakoe awak Aceh, peurumoh awak Aceh, mak tuan ureuëng Aceh, mak droe ureuëng Aceh, peugah ngon aneuk miet ka han jeuet lé bahasa Aceh. Alah. Soe sombong tanyoe ngon gob? Sombong dak awak Aceh. Sok-sok tanyoe. Dek, na nyoe, Dek, nggak tahu bahasa Aceh. Nggak tahu bahasa Aceh? Nggak tahu. Tinggal di mana? Di Beurangong. Kayak lé ku kujak lah. Ka, meunyoe meunan ci neukalon lôn keumeung peugah bunoe, jameun Aceh nyoe cahya meusipreuk u langét, rata rumoh na ureuëng beuet. Tapi uroe nyoe teunyata ata nyan ka gadôh bacut-bacut, maka cahya nyan ka mulai redup, cahya sudah mulai padam. Ta-eu teuk uroe nyoe tinggai di Beurangong, di Beurangong nyoe nyang na ureuëng beuet Quran watée lheueh mugreb, nyang keu bak dayah, bak balai pengajian, rumoh-rumoh na lom. Pat takeuwok. Sombong tanyoe nan tuoh lawét nyoe. Ci lôn tanyong bak droeneuh, soe sombong ureuëng kaya ngon ureuëng gasien? Ureuëng kaya. Ureuëng kaya sombong. Leubeh sombong tanyoe gasien kadang. Aci neukalon lôn meupeugah. Poh 6 seupôt, poh 6. Mugreb lawét nyoe poh padum? Poh 7 kureueng 15, kan? Ha. Poh 6, siteungoh 6 Teungku neujak bak bank. BRI, BNI, BPD, nyan, peue ata nyang bank-bank nyan. Aci neujak bak bank poh 6, na ibuka mantong bank? Hana. Lôn tanyong bak droeneuh, lam bank nyan na imeukat sampo? Na imeukat pisang goreng dicroh? Hana. Tapi poh 6 ka itôb. Dalam bank péng mandum. Miliaran péng poh 6 ka itôb. Ya kan? Kongkok ujai péng lam bank. Tapi poh 6 ka itôb. Saat nyoe lôn seupôt lôn jak keunoe na lôn teumeung wét-wét keunan siat. Lôn jak kalon teuk dealer-dealer moto, showroom moto lôn kalon mandum itôb. Malah uroe Minggu cit hana mipeuhah. Ya kan? Poh 6 seupôt, moto ka itôb. Dealer moto nyang moto mewah-mewah, miliaran yum di dalam teutab sapat moto nyan, rupanya poh 6 ka itôb. Showroom Honda, dealer Honda, poh 6 seupôt ka itôb. Padahai miliaran yum nyan, tapi poh 6 ka itôb. Nyang han ék tapike di Beurangong. Ka ibang seumayang mugreb, ureuëng ka idong seumayang, nyang meukat keurupuk lam keudè hana tôb. Kupi tameukat ulée karéng, galom meukat ulée surée nyan. Hana tôb keudè, hai kon mandum lôn keumeung peugah. Soe sombong tanyoe nyang gasien ngon nyang kaya? Masya Allah. Ureuëng kaya-kaya mugreb poh 6 kadang ka teudong moto dikeue meuseujid. Itanyoe nyang gasien ka iseumayang aré mantong woe paroh leumo teuh mugreb. Leumo ikeue tanyoe ilikot. Untông hana ibalek keu ikeue leumo jamaah tanyoe bang. Nyan meunan leubeh kureueng. Peulom musém jak u blang, mugreb mantong lam blang kadang. Masya Allah. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyan bahagia gampông tanyoe meunyoe na ureuëng beuet. Paleng kureueng aléh ba reutak-reutak nyan, cok hadiah tanyoe, awak cok hadiah tanyoe, teucok piala, teumat piala, gadôh jih likot. Raya piala ngon ureuëng. Nyan cukôp hék seumeubeuet model nyan, Teungku. Mangat that seumeubeuet mahli ngon seumeubeuet alif ba, Teungku. Hana patéh. Pak Geuchik droeneuh ureuëng beuet Seulimum awai. Teungku Imum ureuëng beuet Seulimum. Malém-malém that ureuëng gampông droeneuh. Geuchik ngon Imum meunyoe dub na nyan dak jeuet meunyoe na acara, bék geutreun-treun lé nyan, neupeuék beumanyang lom. Béreh nyan. Tapi na upah Pak Geuchik nyoe pih hana treb lé, geuh nyan pih hana geuneuk ék lé. Ho neujak teuma droeneuh Pak Geuchik. Neupeutheun keudeh Geuchik nyan. Oh, takot beungéh Geuchik laén, calon laén nyoe. Artinya, beu ureuëng beuet mantap, ya kan? Hai, seumeubeuet mahli hana hék. Pakon? Ureuëng nyang beuet mahli nyoe ka peureunah geubeuet Yannah. Meunyoe ureuëng peureunah beuet Yannah, artinya peureunah geubeuet Bajuri. Ureuëng meunyoe ka peureunah beuet Bajuri, artinya peureunah geubeuet matan Takrib. Meunyoe meunan geuthat hék ka geubeuet, barô geubeuet mahli. Ureuëng beuet mahli hana hék teuh. Meusi teungoh taseumeubeuet lalée ngon HP keudroe geuh. Geucok HP lalée ngon HP. Tanyoe seumeubeuet tinggai tageureuhem sagai. Nyang ban tageureuhem neuku maté HP-HP. Aci neupeubuet efek bacut. Bah buet efek. Tulông hana gét sagai. Satu, bah buet. Ka efek mantong neupeubuet. Ureuëng seumeubeuet nyang beuet mahli tageureuhem, hem tageureuhem. Muphom ju Teungku. Geucok HP-HP geupeulon ju geuduek meutiku ju. Pakon? Enggak nya ureuëng ka muphom taseumeubeuet. Tapi nyang hék di model nyoe Teungku, ha, model duek ikeue nyoe. Nyoe peue tageureuhem, ha? Hem tageureuhem, ibalah ijih. Hem. Peulom meunyoe na meulimong ploh taseumeubeuet. Idroeneuh rumoh lhée aneuk miet. Meunyoe biet neuyue seumeubeuet bak yah hai, 3 minggu ôn punyueng gadôh siblah. Bak geuwéng-wéng ôn punyueng. I kamoe 50 droe aneuk droeneuh i balée meuseumeubeuet. Taneuk tarek ôn punyueng iwoe ilapor bak yah, yah ilapor bak Kapolsek. Cukôp jra teuh. Ilôn tuan ka lheueh lôn mubuet nyan jameun. Tapeurunoe bak balée, tapeugah, "Saleh il jahil tinna sa'anna wa anhumu falaisa sawaan aliman wa jahulu." Ureuëng malém ngon ureuëng bangsat hana saban bak Tuhanku. Ureuëng malém duek di rambat, ureuëng bangsat duek di dapu. Tapeurunoe ngak galai. Tapi watée ikheun pane meunan. Saleh il jahil tinna tatoh ié hana tima. Ibalek jih. Tayue kheun tu balée, ka kheun laju. Ikheun laju. Aléh pui kheun laju. Ban tajak, ban tadeungoe ka mumang teuh takheun seungab. Iteungab mandum. Teuh dudoe meusidroe hana imeusu. Takheun lom, keupeue ka iem ka beuet. Ibeuet lom, mata thok lom. Mata teuh. Tabeudôh tajak, tapeurunoe sagoe nyoe tadayang pat. Nyang pat teungku cikheun. Aleh teubaré a, aleh teubaré a. Imeusu blah radeh, "Teungku, kai cok puréh lom." Tabeudôh tajak keudeh bèk kacok puréh gob pulang. Imeusu blah radeh, "Teungku, kai cok Quran lom." Bèk kacok Quran gob. Imeusu lom, "Teungku, kai tarek jakrong lom." Hai, tampa geunteuk. Imeusu sagoe jih, "Teungku, sakét ié." Takheun bak jih, "Jak treun ju bagah-bagah." Ibeudôh itreun, ijak bak kulah. Nyang meunyoe na CCTV, meunyoe tareukam, jeuet keu filem ngu. Trok bak kulah, lheueh itoh ié, icok idong bak kulah. Imeu'en ju ié keudroe lam kulah. Bai eu hana gayong, icok tupi, crông ié ngon tupi. Icok tupi, sôk bak ulèe, itreun ju ié, bulut ju bak saboh bajèe. Bajèe-bajèe ka bulut, jiji ka bulut mandum. Watèe iék teubalèe, tapike rhot lam mon. Tatanyong bak jih, "Ho kajak bunoe kon lam kulah nyoe?" "Reubah nunggu." Ban taeu jih ka bulut takheun, "Kajak woe ju keudeh, kok seunang até." Singoh ijak lom, ipeugah akai thot lom. Singoh ikheun lom, "Teungku, sakét ié." Teuingat teuh, tanyoe pih ka jeuet keu peungalaman, tabaroe nyoe neuk peungeut lôn lom. Hanjeuet treun. Sakét ié Teungku, hanjeuet treun. Man sakét that, hinan toh, blak itoh. Leubeh rayeuk lom masalah. Balée-balée mandum payah tarah. Ka ijak ngon ié ateueh jam musala duhai kadang hinan. Tika-tika musala payah taba bak dor seumir. Nyan neukalon maka cukup hék seumeubeuet aneuk miet. Padahai jameun watée geujok bak dayah ka tamat Quran lhée goe, ka jeuet i kitab Masailai, ka jeuet i kitab Bidayah, barô geujak jok bak dayah jameun. Uroe nyoe kon ban teusét bak mai ka geujak jok. Pakon mai nyang jeuet lé. Ayah nyang jeuet lé. Padahai mi, ci neukalon beuh. Ci deungoe lé dang-dang tapeugah keu nisfu Syakban. Hai. Sidroe ayah meuninggai. Sidroe ayah meuninggai. Watée meuninggai ayah na aneuk. Ka nyoe? Han kiban takheun ayah meunyoe hana aneuk. Watée meuninggai ayah na aneuk, nyan tugaih seumanoe ayah, peugafan ayah, seumbahyang ayah, seumbahyang manyét, tanom ayah lam kubu. Bak soe, soe po tugaih nyan? Bak soe wajéb? Wajéb bak aneuk nyoe kan? Di gampông Beurangong nyoe watée meuninggai ayah, soe telepon? Teungku Imum. Lôn tanyong nyang meuninggai yah jih peue yah Teungku Imum? Aci neujaweueb. Nyang meuninggai yah jih, keupeue telepon Teungku Imum? Adak meudeh ka ikheun meunoe Teungku Imum ka jeuet geuteuôt tiga-tiga. "Assalamualaikum, Teungku Imum." "Waalaikumsalam." "Teungku Imum neulangkah keunoe, bapak lôn ka meuninggai." Geukheun Teungku Imum ka seumanoe ju. Ka peugafan ju. Kan keunoe neujak Teungku Imum. Watée meuninggai yah lôn na kutelepon kah? Oh, droeneuh tugaih neuh Teungku Imum. Tugaih lôn geupeugah keu imum ka geuyue seumanoe yah kah, geuyue dong imum i meuseujid. Ya kan? Tugaih lôn geuyue dong imum, kon geuyue seumanoe yah kah, ka seumanoe ju. Teungku Imum neubantu lah, Teungku Imum, lôn han jeuet, Teungku Imum, droeneuh nyang jeuet. Ilôn kujak beuet awai, kah pakon hana kajak? Pakon hana kajak beuet awai sehingga han jeuet ku, hom Teungku Imum lalée ku ngon chip. Mubuet laju, hei nek keu nyang bak chip nyan yue teumanoe. Oh, Teungku Imum neubantu, Teungku Imum neutulông. Ah, meunyoe meunan sama-sama. ma tulông jeuet. Kiban Teungku Imum, ongkoh seumanoe 500 ribèe. Iseuôt lé aneuk Teungku Imum hana péng, Teungku 500 ribèe, meunyoe hana péng 500, kaba bak Dor Samir kadang item 50. Alah, kon lôn Imum, nyoe lôn Imum meunang sot. Maka beutingat teuh, ayah geutanyoe, abang geutanyoe, geutanyoe seundiri, watèe maté mandum geuseumanoe lé Teungku, nyang beungèh keu Teungku Imum peue cit. Maka uroe nyoe payah tahargai Teungku Imum, bèk tapreh watèe maté yah teuh. Dubna tahargai Teungku Imum, ongkoh lhok luek lam punggong, seubab watèe maté lam punggong tanyoe geuculok jaroe Teungku Imum. Nyan lakoe neuh, droeneuh laén nyan lakoe droeneuh, lam punggong lakoe neuh nyan jaroe Teungku Imum singoh keunan. Watèe maté. Nyoe watèe udép, ya, culok jaroe keunan, ipoh Teungku Imum. Tapi watèe maté, nya, ka na idin untuk culok jaroe Teungku Imum lam punggong jih. Meunyoe meunan buet culok jaroe lam punggong nyoe ka bahasa gasa lôn peugah, buet culok jaroe lam punggong gob kon mangat that. Meunyoe meunan padum payah taboh yum Teungku Imum uroe nyoe. Beutingat aneuk meutuwah ho neuh ureueng agam-agam, beutingat neuh keu Teungku Imum. Bèk watèe geupajoh breueh fitrah saboh siarè mupèp-pèp bak Facebook tuléh. Ka pajoh breueh fitrah. Dua arè hanjeuet leubeh keu Teungku Imum koh seumanoe yah keuh. Beutingat, kiban cara tingat, leubeh-leubeh ukeue puasa. Watèe neujak u keudè neubloe teumon buka, neubloe beuleubeh, meunyoe neubloe cindoi lhèe boh, neubloe peuet saboh, sira neuwoe neukheun Teungku Imum pat cindoi saboh. Di ureueng laén watèe geubloe kueh, neubloe kueh meulimong krek, neubloe 10, limong krek ho Teungku Imum nyang pat kueh ngon neubuka puasa. Watèe na leubeh péng neubloe ija krông meudua ôn nyang gèt, neucok siôn neujok Teungku Imum nyang pat ija krông ngon neujak meulasah. Droen seubab seuréng neujak meulasah, kèh tong jak-jak. Neubloe tupi nyang gèt Teungku Imum pat seudeukah tupi. Teukarab toe uroe raya neubloe ija teuleukom, droeneuh neubloe keu peurumoh, neubloe dua ôn, siôn neubungkôh beugèt neujok keu Teungku Imum. Geuseuôt Teungku Imum, "Keupeue kajok teuleukom lôn agam, keu peurumoh neuh kon keu droeneuh." Nyang meunan taboh jasa Teungku, ka, ci neukalon teuk nyang peureulèe peugah ka nyan. Buka, meunyoe meunan, tanyoe sidroe ureueng agam na peurumoh, na aneuk, tugaih peurunoe peurumoh, peurunoe aneuk, nyan bak soe tugaih nyan? Meunyoe aneuk teuntèe tugaih peurunoe nyan bak ayah. Droeneuh ureueng inong bak soe tugaih peurunoe droeneuh? Bak lakoe. Nyang keujeuet droeneuh ureueng inong neukheun bak lakoe, "Bang, hantom neupeurunoe-peurunoe keu lôn." Peue ta kupeurunoe? Peurunoe fardhu ain. Peue ta fardhu ain? Peurunoe meusuci. Cara manoe junub beubeutôi. Cara tui seumayang beupah. Cara tôb aurat beubeutôi. Bèk hék neuseumayang teuleukom bak takue neuikat. Sôk teuleukom lagèe sôk jilbab, nyan salah. Watèe neusôk jilbab, pat neuikat jilbab, ka inoe bak takue neuh, nyoe yup takue kon deuh. Meunyoe neusôk teuleukom lagèe nyan, bateue seumayang, pakon deuh aurat, pakon? Seubab nyang jeuet ureueng inong nyang jeuet leumah lam seumayang, muka deungon tapak tah muka. Batas muka watèe tatui seumayang, ci keunoe neukalon, lôn peugah, nyoe hana malèe-malèe lôn peuleumah. Siap, nyoe kamoe agam watèe meusilak tupi, nyoe kon bak itimoh ôk nyoe. Nyoe batas itimoh ôk, nyoe éh noe batas muka. Geuseuôt lé ureueng nyang na lam gampông nyoe, na ureueng teungku lam gampông nyoe, ôk i gobnyan ilikot itimoh, rot ateueh hana. Peue muka cit kon. Meunyoe meunan batas muka nyan. Meunyoe u sampéng, nyan bak itimoh ôk ju. Keunoe mupok bak binéh punyueng. Alheuh nyan tah muka, nyan dimiyueb punyueng, nyan ci neumat iyueb ôn punyueng, na tuleueng, nyan tuleueng nyoe. Cit cimat bak muka droe, bèk mat muka gob ipoh. Nyoe dimiyueb punyueng na tuleueng, nyoe tuleueng nyoe ho meusambong. Nyan, meusambong tuleueng nyoe kan bak punyueng blah rat noe. Nyoe keuh noe batas muka. Maka watèe tatui seumayang tarah beuleupah u miyueb. Nyoe u yueb beulewat. Supaya eunteuk kadang na nyang hana keunong bacut ka han sah, maka tarah beulewat. Tapi muka éh nan, maka nyan keuh éh nan nyang jeuet deuh. U miyueb nyoe tuleueng nyoe, nyoe takue badan. Maka watée neuikat, neusok teuleukom neuikat bak takue, nyan deuh yueb keueng nyoe, deuh badan. Bateue seumayang. Hana patéh tanyong bak Teungku Imum droeneuh na jak beuet sabab. Tanyong bak Pak Geuchik. Nyan kalon, maka nyoe keuh tugaih lakoe peurunoe, nyan keuh maka tanyoe laba that meunyoe na lakoe saleh. Nyoe lakoe ureuëng beuet, kok mantap. Watée mugreb ibang di meulasah. Hayya 'alas shalah. Teungoh ibang. Ilakoe teuh hana geujak u meuseujid, tapi ka siap i rumoh. Ka keunong bajée, bajée teulok beulanga, ija krong teulok kanot. Hana ija ridak, pakai ija andok tuha bak takue. Keunong tupi adak-adak ka kuneng bacut. Sab ka siap, rumoh gob nyang kaya-kaya, ileueng ambal, yum ambal trok, 3-3 juta, 4 juta, 5 juta. Itanyoe ureuëng gasien keupeue ambal, tabloe plastik itam mantong 5.000 simeter. 4 meter tabloe payah leueng keudeh u dapu leubeh. Sabab kama itanyoe ilang ruang tamu cit 3 meter teungoh. Maka kana leubeh simeter teuk jeuet peugah WC likot. Oh, hana tika seumayang tanyoe, hana peue ikheun nyan sajadah. Tacok ija-ija paték peurumoh teuh nyang tuha-tuha, pokok jih beugleh taleueng. Watée mugreb ka siap, lakoe ka siap. Geudong lakoe ka siap, geukheun bak peurumoh geuh, "Hai ho teuh?" Geuseuôt peurumoh likot, "Nyang pat ko? Teungoh kutueng seumayang." "Bagaih beuh." "Gét, neupreh ilée." Sab tamong peurumoh, peurumoh dong rawi, peulom tanyoe aneuëk ureuëng gasien, gasien-gasien tanyoe, aneuëk miet kok ramé, kuidong aneuëk miet peunoh lam rumoh. Cit meunan geupeugah Tuhan, nyang kaya-kaya le hareuta niet aneuëk. Aci neukalon Raffi Ahmad bak TV. Raffi Ahmad cukôp kaya, teungku peurumoh Nagita Slavina, aneuëk miet tok saboh. Ayu Ting Ting, teungku kôb kaya ika, aneuëk miet tok saboh. Itanyoe i Beurangong kôb gasien, teungku aneuëk miet tok saboh, saboh Chevrolet. Teutapeuék aneuëk miet tanyoe mandum i dalam. Baidong peunoh lam rumoh, bak sagoe kulkas keudeh jih. Ban geudong lakoe siap, ya, lakoe meunyoe na ileumé. Ka siap, ka mandum, ka, atô sab beupaih, gét. Siap geudong. Nyan lakoe nyang muphom watée geuneuk dong, hi geubalek keu geukalon teumuka peurumoh. Di peurumoh na nyang geukheun, "Lheueh peue geuh keunoe malée gob-gob." Keupeue geu-eu teumuka peurumoh? Sineuk deuh ôk, iteubiet ôk dari teuleukom, sineuk deuh ôk, bateue seumba. Geukheun lé lakoe nyan ôk ka deuh, peulôp ôk ilée. Nyan berarti lakoe nyang saleh bisa menjadi cermin buat istri yang salihah. Ija teuleukom ka meuikat bak takue, kheun lakoe, ci, ija teuleukom peuék u ateueh lom, beututôp keung-keung bacut, nyan geupakèk teuleukom, ka bèrèh, ka. Barô geudong lakoe, ka mandum, ka. Allahu Akbar. Peurumoh sampéng, "Allahu Akbar." Aneuk miet that ramé nunggu, itu geubi itu aneuk miet, "Allahu Akbar." Nyang saboh, "Allahu Akbar." Na nyang saboh teuk that treb jih, bak ipulop ni. Allah, oh, Allah, oh, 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 oh. Ka lagèe ureueng seumeuplah bak meuruboh. Nyang ubeuet nyang bagaih that-that, "Allahu Akbar." Bèrèh. Ya kan? Meunyoe meunan, ya, neukalon. Hana deungoe lé, ya. Tugaih lakoe peurunoe peurumoh. Peurunoe cara meusuci, peurunoe cara tôb aurat, peurunoe bacaan seumayang beurôh-rôh. Seubab seumayang nyoe hai mi meutuah lagèe bahasa Aceh cit, lagèe bahasa laén, beu ôk salah takheun ho laén iplueng. Hana beutôi? Hai. Bahasa Aceh, sidroe ureueng geucok ija, teungoh geuduek likot honda, iyup. Geusampôh teuk pelak honda. Watée sampôh pelak Honda, lewat ureuëng, itanyong lé gob, "Peue ta neupeugét?" Geuseuôt, peue ta geupeugét? "Teungoh lôn uet pelak Honda," ya kan? "Teungoh lôn uet." Tapi meunyoe lewat gob sidroe teuk, itanyong, "Peue neupeugét?" Geuseuôt, "Teungoh lôn uet pelak Honda." Padahai tulésan ka saban, uet ngon uet. Tapi bak cara ucapan, bak tapeugah beda, "Teungoh lôn uet pelak Honda." Nyan meunyoe teungoh uet, nyan pelak Honda labah geuh. Ya kan? Meunyoe uet bak jaroe, tapi meunyoe uet labah, kan beu saga. Ah, ci neutanyong bak droeneuh, ci neukalon tes seumayang droeneuh na beutôi kah? Hai, walaupun seumayang lôn, lôn tes beutôi. Watée sujud bak tika, peue ta neukheun droeneuh, tes neuseumayang. Bék ka kheun, bék ka seuôt kah lé utang bak ma keuh. Ikah tanyoe boleh kacok piala. Seuôt droeneuh mi, peue ta neukheun. Ha? Ubit jatuh bangun droeneuh. Aci neudeungoe lôn kheun na beutôi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Na beutôi nyan? Subhana rabbiyal a'la. Hai, lôn tanyong teuh bak droeneuh aleh ba. Nyoe peurunoe aleh ba, nyoe peurunoe mali, ku teuba anjék lôn. Nyan tugaih Pak Geuchik nyoe. Subhana rabbiyal a'la, aleh ipoh in teubaréh a. Aleh ipoh in teubaréh a. In ipoh in teubaréh a cit. Nyang kheun teubaréh o na? Hana? Aleh ipoh in teubaréh a. In ipoh in pih teubaréh. Saban ka? Ci neu-eu meunoe lôn tuléh. Nan lôn nyang dakwah nan tusoe lé malam nyoe. Abdul Wahid. Ci neukalon Wahid lôn tuléh. Wahid, W A H E, bak ujong lôn boh D, puta. Wahid. Tabalek saboh teuk. W A H E, bak ujong bék taboh D, taboh T, puta. Pak cit beda. Huruf ka beda, pakon tan baca saban. Meunyoe meunan, meunan jih, Teungku. Meunyoe aleh a, watée takheun a, beuteuhah babah a. Tapi na saboh teuk ain, a. Meunyoe meunan aleh ipoh in. Subhana rabbiyal a'la, beuteuhah babah, ain beumu'at lam rukung. Subhana rabbiyal a. A, a beuteuhah, aleh nyan ain beumu'at lam rukung. A'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Aci tes. Na ureuëng, geuthat payah lagée Teungku, cit payah. Seumayang nyang geutueng lé Allah payah, keucuali seumayang lagée heuet geutanyoe. Allahu Akbar, subhanallah, Allahu Akbar, assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi, ya Allah, tung, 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 jok gob deh. Ya kan? Ya, lé geutanyoe tapeutupat seumayang. Ka, aci deungoe, nyoe pat na juri beuet lam Quran, ci deungoe lôn kheun malam nyoe. Lôn ikot lomba nyoe, pat na juri. Piala ka ikeubah hai raya nyan sang geulong. Sidroe ureuëng geubeuet Quran meunoe kheun. Nyoe ayat nyang mudah mantong bak lôn kheun, nyang biasa droe-droe aneuk miet jeuet. Ci deungoe beuh, "Bismillahirrahmanirrahim." Ilong su ka paroe that, hana piôh-piôh sebab. "Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Nyan meunyoe na ureuëng baca Quran lagée nyan geudong seumayang jeuet keu imum, atawa kon imum lagée nyan geubaca, bateue seumayang. Meunyoe geubaca khutubah, bateue khutubah. Pakon Teungku? Salah bacaan geuh nyan. Aci neu pat salah. Nyang keu lagée Wahid bunoe Teungku. bak Ahad. Neuwoe u rumoh neucok polpen neutuléh kalimat Ahad, aleh, ha, bak ujong neusambong dai maté. Peue ta bacaan? Ahad. Tuléh saboh teuk aleh, ha, bak ujong keunoe bék dai, neupeugét ta dua titik maté. Peue ta bacaan? Neu ka hana beda. Sedangkan huruf ka beda. Meunyoe meunan kiban Teungku cara baca. Meunyoe, maka ureuëng awai geupeurunoe meunoe. Nyoe cara metode peue kheun nyoe tajwid jameun. Geupeurunoe lé ureuëng awai meunyoe maté ba tinggai, uta tinggai. Tinggai beuk, maté ba tinggai beuk. Meunyoe maté dai tinggai, ha, meunyoe deuk ramé ureuëng sot. Cit keumpeuen saja lam ulée teuh. Maté ba tinggai beuk, meusi ulul albab. Kon ba maté ujong. Cara baca meunoe. Ulul albab. Nyang kon beuk ujong, eh? Meunyoe maté dai, beutinggai deuk. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Meunyoe hana meusu deuk, berarti ta ahad. Ya, ahad. Ta maté kon dai. Makanya, Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad. Tapi nyoe bék salah peubuet. Bék nanti nyoe Ramadan ka toe. Teuingat neumie muda beurangong. Amanah Teungku Wahid malam jih dakwah sai maté dai tinggai deuk. Meudong di imum. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Deuk. Allahus samad. Deuk. Lam yalid wa lam yulad. Deuk. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Deuk. Nyang ka jiak woe ya pajoh bu lé. Ha, ni teuka kalau tapeurunoe nyoe ka aleh ba sagai tapeurunoe kop jai salah lé unggu. Nyang golom laén, golom nyang mubalek bak tabaca lam seumayang. Meutuléh lam seumayang, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni." Meunyoe roh tabaca, teutabôh makna kop lagak. Rabbighfirli, basa Aceh, neupeuamphon lôn ya Allah. Warhamni, neusayang keu lôn ya Allah. Warhamni, wajburni, neutôb keusalahan lôn ya Allah, wajbur. Itanyoe salah bak tabaca, peue lom tajam, Rabbighfirli warhamni waduburni, waduburni takheun. Meutuléh wajbur, tabaca wadubur. Ci taeu teuk lam kamus, peue makna dubur? Rupanya kubul dan dubur. Peue ta kubul, rak keue, dubur, rak likot. Nan teupeue lé dubur? Basa Aceh leubo. Leubo. Maka teutabôh makna, "Rabbighfirli warhamni waduburni." Teutabôh makna, "Neupeuamphon desya lôn, ya Allah. Rabbighfirli, ya Allah, neupeuamphon desya lôn. Warhamni, neusayang keu lôn. Waduburni, neubi leubo keu lôn saboh teuk." Lam seumayang lakée leubo bak Tuhan. Rata keuneuk tueng seumayang geutanyoe. Untông na geutanyoe Tuhan leubo awai han jipakée lé, ya. Meuramah deh kan? Ya, paki lé, ci pike-pike that. Pike bék teupike keu seumayang gob, pike seumayang droe paki lé. Nyang ka muploh thon bak seumayang paki. Nyang galau dah laén. Masya Allah. Tambah meutuléh, "Qul huwallahu ahad." Qul. Empat barukung itu. Qul. Katakan, hai Muhammad, Allah itu satu. Itanyoe kul ngon ujong lidah. Kul. Qul huwallah. Kul akala ya'kulu kul. Kul, makan bahasa Arab. Tafadhal kul, dikheun lé awak Arab. Silakan makan. Meunyoe roh bak Samadiyah tajak, "Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad." Teutabôh makna, "Makanlah Tuhan yang satu." Tajak bak Samadiyah, ibu-ibu Tuhan diyue pajoh. Tu'ôt malaikat kulung kop saboh tika, keu adét ma keu mandum. Hai malaikat kheun keu lôn. Samadiyah ramé-ramé yue pajoh Tuhan leubeh bak jahiliyah. Malaikat kheun. Nyan kalon meunyoe meunan peunteng that beurôh-rôh. Nyan keuh tugaih lakoe geupeurunoe peurumoh. Nyoe tapeugah panyang lom kueh. Peurunoe peurumoh dan peurunoe aneuk. Ayah peurunoe aneuk. Uta geupeurunoe? Nyan peurunoe. Peurunoe cara meusuci, peurunoe cara seumayang, peurunoe cara puasa, nyoe ka watée puasa, peurunoe meunyoe boh jakeuet, masalah jakeuet, peurunoe huköm jual beuli, peurunoe cara ék u haji, peurunoe ayah tugaih. Meunyoe galom geupeurunoe peurumoh lé lakoe, galom geupeurunoe aneuk lé ayah, nyan lakoe nyan sabe-sabe dalam meudesya. Geubeudôh malam di lakoe nyan geujak duek bak keudè keudroe geujak nonton TV, desya. Beudôh ayah nyan galom geupeurunoe aneuk geujak duek bak kupi deh, jak duek bak kupi bak kafe malam, jak jép espresso, desya. Geujak-jak keudroe geudesya, geuéh keudroe, geuéh desya. Pakon? Éh, galom peurunoe aneuk ngon, gara-gara hana geupeurunoe aneuk ngon peurumoh geuh nyan, kareuna gobnyan tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet desya rayeuk, aneuk miet hana geuseumeubeuet, gobnyan desya rayeuk ayah, meuploh ribée thon payah éh lam nuraka. Tapi gara-gara na teungku lam gampông, beudôh tayue jak peurumoh teuh tayue jak beuet bak teungku. Tayue jak aneuk tayue jak beuet bak teungku. Ka ibeuet aneuk tanyoe, ka ibeuet peurumoh tanyoe, ka glah tugaih lakoe, ka glah tugaih ayah. Meunyoe meunan, hana payah taéh lam nuraka meuploh ribée thon, gara-gara ka geutem seumeubeuet lé teungku. Na gét akai teungku peue hana? Nyang keumalam nyoe barô teupeue gét akai teungku. Barokon hamé kalon teungku. Na nyang beungéh keu teungku, padahai teungku uroe malam geupeuseulamat gobnyan bék tamong lam nura. Meunyoe meunan hai mi meutuwah, padum payah tabayeue keu teungku nyan, kareuna ka geupeuteubiet lakoe tanyoe lam nuraka. Padum payah tabayeue keu teungku ka geupeuteubiet tanyoe, hai teungku-teungku meutuwah, abu, abang lôn tuan, ureuëng syik lôn tuan, ka geupeuteubiet tanyoe lé teungku dalam apui nuraka, geutem seumeubeuet aneuk tanyoe, padum payah tabayeue. Aci ulée nyang na ateueh takue neupakée keunan sigoe-goe. Ci seumiké sigoe padum, ék cocok tabayeue 1 juta sibuleuen geupeuteubiet tanyoe lam nuraka. Apui rukok tutong han ék tatheun peulom apui nuraka. Cocok tabayeue 1 juta keu teungku. Watée neukheun hana cocok, neubayeue pih hana tem. 20.000 geulakée lé teungku sibuleuen lagée tareupah aneuk jok bak babah bui. Na gasa bahasa lôn? Meunyoe dub nan hana gasa, hana kutu'oh peugasa lé. Kok gét akai gurée-gurée tanyoe neukalon. Nyan tanpa tasadari, tanyoe taéh-éh keudroe geuh, tapi gobnyan teungoh geubela geutanyoe. Ya Allah, bék neupasoe lam nuraka, pakon aneuk gobnyan ka geuseumeubeuet ilôn, ya Allah. Ya Allah, bék neupasoe lakoe nyan lam nuraka, peurumoh gobnyan ka lôn seumeubeuet, ya Allah. Ya, neukalon gét akai teungku. Ya, baru sadar geutanyoe malam nyoe, rupanya nyoe hikmah na teungku lam gampông. Maka gampông tanyoe meunyoe na ureuëng beuet na dayah lôn kalon tanyoe nyoe pat sagoe nyan na dayah, masya Allah, luar biasa. Ya jok aneuk bak dayah. Idza marra muta'allim ala qaryah, yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman mim maqabiri tilkal qaryah. Apabila lewat ureuëng beuet lam saboh gampông, lewat cru lewat teungku, nyan geupinah azeub 40 uroe lé Allah Taala lam kubu, ubena ureuëng lam gampông nyan, kubu-kubu lam gampông nyan pré azeub 40 uroe. Gara-gara lewat aneuk miet, aneuk miet beuet. Apalagi meunyoe lam gampông nyan cit na dayah, inan seumeubeuet, han teupeue pih ureuëng lam kubu, pré total tu. Keudroe di dalam nyoe na jaringan wifi, main Facebook dang-dang kiamat. Nyoe keulebihan na ureuëng beuet lam gampông. Maka hadirin yang berbahagia, malam nyoe keulebihan geutanyoe lom tapeurayeuk malam nisfu, puta keulebihan nisfu Sya'ban. Nah, nyoe sebab malam nyoe malam keujadian nyoe, maka payah tapeugah nyan. Dalam kitab An-Nawadir, bak saboh malam Nabi Isa geuteubiet teungoh malam. Geuteubiet Nabi Isa teungoh malam. Seupôt that-that, Ngku. Karena jameun ka gohlom na listrik, gohlom na senter, gohlom na lilin, kan? Hana si lagèe lawét nyoe, ban tajak tanyoe that jai sente. Peulom kamoe agam nyang that jai sente, lhèe boh sente. Hai maksud lôn lhèe boh sente, bak HP pih na sente kan, jeuet tapeudeb sente. Alèh nyan sente droe teuh saboh. Hai maksud jih sente cas nyan. Hai nyan bak kèh, bak kèh pih na sente, maka lhèe boh sente nyang meunan maksud lôn. Tapi jameun masa Nabi Isa ban geuteubiet seupôt that-that ngon. Rupanya lam seupôt nyan bak geujak-jak Nabi Isa geukalon ateueh bukét. Watèe geukalon ateueh bukét, rupanya na cahaya bulat putéh cukup lagak. Ubé raya cahaya nyan, ubé ulèe meulasah nyoe. Ubé raya cahaya ateueh bukét. Beudôh Nabi Isa geuék ateueh bukét nyan. Watèe geuék ateueh bukét nyan, ban geukalon lé Nabi Isa cahaya nyang putéh nyan, teunyata sineuk aneuk batèe raya. Aneuk batèe. Meutahe teuk Nabi Isa kareuna aneuk batèe nyan lagak that cahaya. Teungoh neukalon-kalon batèe nyan, Allah neukheun bak Nabi Isa, "Isa, ata'ajjaba?" Isa, na takjub teuh, na hireuen? Hireuen, ya Allah. Hantom lôn kalon batèe lôn dubnoe lagak meucahaya. Geukheun lé Allah Taala bak Nabi Isa, "Na peureulèe lôn peuleumah nyang leubeh aneh lom?" "Oh, peureulèe, ya Allah, ci kalon sigoe teuk." Kalon lom ateueh aneuk batèe nyan. Teungoh neukalon ateueh aneuk batèe nyan, dhueb beukah batèe teuplah dua. Watèe teuplah dua batèe nyan, teunyata lam batèe nyan na ureueng. Nyan, hana teujalok teuh na lam batèe na ureueng. Keujeuet droeneuh nyang hana-hana buet teuh uroe neucok parang neuplah batèe-batèe. Rupanya watèe teuplah batèe nyan na ureueng di dalam, ureueng dalam aneuk batèe nyan teungoh geumat tungkat. Tungkat bak jaroe uneuen, boh anggor bak jaroe wie. Geubi saleuem lé Nabi Isa, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Geutanyong lé Nabi Isa bak ureueng lam aneuk batèe nyan, "Ma ta'mal hunak?" Peue ta neupeugèt droeneuh inan? Geujaweueb lé ureueng nyan, "Ta'budullah." Lôn ibadat keupada Allah. Neuibadat, ya. "Ma ta'kul?" Peue ta neupajoh? Geujaweueb lé ureueng nyan, "Ilôn asai deuk ku nyoe bak tungkat nyoe Allah geupeuteubiet makanan. Macam-macam makanan, tiep uroe meugantoe-gantoe sabe, bak uroe nyoe boh anggor geupeuteubiet keu lôn lé Allah." "Ma tasyrub?" Peue ta neujieb? Geujaweueb lé ureueng nyan, "Teuh grah lôn bak tungkat nyoe iteubiet ie." Masya Allah. Maka inilah janji Tuhan, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Tidak ada satu binatang pun yang hidup di dunia ini kecuali rezeki geutanggong lé Allah. Binatang geutanggong rezeki, apalagi manusia. Lam aneuk batèe ureueng nyang geupeuudeb lé Tuhan, lam batèe geubri rezeki. Geutanyong lé Nabi Isa bak ureueng nyan, "Munzu kam ta'budullah fi hazal hajar?" Pajan ka neuibadat lam aneuk batèe nyan? Geujaweueb lé ureueng nyan, "Arba'a mi'ati sanah." 400 tahun. 400 thon. Ibeudôh bulèe kok keu Nabi Isa. Masya Allah. 400 thon lam aneuk batèe geuibadat. Hana geutanyong lé bak ureueng nyan lé Nabi Isa, geutanyong bak Allah, "Ya Allah, ada apa Isa? Na ureueng laén nyang leubeh hebat daripada ureueng nyoe, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Na'am, na." "Soe, ya Allah?" "Min ummati Muhammadin, umat Muhammad." Umat Muhammad simalam jiibadat bak malam nisfu Sya'ban. Leubeh rayeuk pahala nyang lôn bi keu umat Muhammad daripada keu ureueng nyan nyang ibadat 400 thon. Kri geuklik geumoe Nabi Isa. Iteubiet su lam babah Nabi Isa, "Ya laitani kuntu min ummati Muhammadin." Alangkah bahagianya, seunang lôn, ya Allah, bila lôn nyoe neupeugét jeuet keu umat Muhammad. Nabi Isa pun berharap menjadi umat Muhammad karena pakon raya that pahala simalam malam nisfu Sya'ban. Taibadat. Nyang keujeuet paleng kureueng malam nyoe taibadat tanyoe, paleng kureueng ka hana tabaca Yasin meulhèe goe trok, hana tasamadiyah. Paleng kureueng ibadat malam nisfu Sya'ban, seumayang Maghrib berjamaah dan seumayang Isya berjamaah. Apalagi tatem sampai seumayang suboh berjamaah. Ya, nyan ka roh geutanyoe dalam peudeh udeb malam nisfu Sya'ban. Ma alangkah luar biasa lom malam nyoe tatem jak, neutem duek, neudeungoe lom dakwah. Nya, mudah-mudahan nyoe keuh nyang jeuet keu ibadah geutanyoe singoh di uroe akhirat. Hadirin yang dimuliakan Allah. Puta keujadian nyang laén. Keujadian nyang laén, Nabi geutanyoe geubeudôh teungoh malam, geuteubiet teungoh malam, hana geupeugah bak peurumoh geuh. Peurumoh Nabi Siti Aisyah. Watée ka teungoh malam, geubeudôh Aisyah bak geuéh nyan, sira geuéh nyan bak geubalek-balek. Lagée tanyoe éh biasa keunan. Teuh tabalek tiek jaroe siblah rot uneuen, tiek jaroe siblah rot wie. Biasa Aisyah teuh geubalek ma geutiek jaroe keudeh rot uneuen kadang. Keunong dada Nabi, teuh keunong dada Nabi bak jaroe Aisyah, keunong bak dada Nabi. Lagée meuculok jaroe lam asé leupie dada Nabi. Nyan ban dada Nabi neukalon. Beda that-that ngon dada lakoe tanyoe. Itanyoe teuh balek malam teuh keunong dada lakoe tapike bak geuneupot honda mumat. Tu'uem dada geuh. Hai kiban tu'uem teuh uroe geuh, u tugaih. Trok 20 bak ateueh bak u, mam nyoe tasambong-sambong bak u nyan 20 bak, ci neubayang nyoe tasambong wateuh karab trok u langét geuphon geuh. Yak plé aspal bak jalan, ya kan? Mampu tanyong dada geuh. Teuh geuéh malam teuh tapeuduek jaroe teuh dada, kon jaroe tapeuduek, boh manok tapeuduek kon siteungoh matang, lewat matang ulok teumawé trok. Di Siti Aisyah malam nyan, bak geubalek, geucok jaroe, geutiek keunoe hana meutheun sapat, geubalek rot wie hana meutheun sapat, preuk teukeujot geuh. Ban teukeujot geukalon uneuen geukalon wie ka hana Nabi, meususah geuteuk. Geubeudôh Aisyah bagah-bagah geujak jingeuk keudeh lam meuseujid, kareuna rumoh Nabi tanyoe sipageue ngon meuseujid. Nyan di Madinah, bak kubu Nabi jinoe, nyan keuh inan rumoh Nabi. Teuma ka lam meuseujid kan? Hai, ban ka ipeurayeuk meuseujid, rumoh-rumoh Nabi ka lam meuseujid. Beudôh Aisyah jak kalon lam meuseujid. Kadang Nabi na geuiktikaf, rupanya hana lam meuseujid. Nyang keujeuet di Aisyah, peurumoh Nabi teugadôh Nabi teungku u meuseujid geuh seutôt dak malam. Mak meunyoe gadôh lakoe tanyoe malam dak seutôt meuseujid. Meuuroe ham deungoe. Jangankan uroe Sabtu, na nyang uroe Jumaat, lheueh tajak tatanyong bak imum syik, "Na deuh lakoe lôn lam kawan?" Geuseuôt lé imum syik, "Dua boh periode ka lôn duek meusigoe tajak." Rupanya di Aisyah geujak kalon hana lam meuseujid, tingat Aisyah ho geujak Nabi lé paki lé meususah geuteuk. Ka keumeugedong teuk lam seupôt nyan, geudong ho keuneuk jak teuma. Adak meurôh sangkira geutanyoe hai mi meutuwah lagée nyang keujadian, ka roh tadong bak ba pintoe, roh tatarek lagu sikrek. Ban taeu hana lakoe, teubiet su laju. Harus ke mana lagi? Kini aku mencari dia kekasih hati, entah ke mana pergi, peue ka icok lé polisi. Teuma lakoe tanyoe asai gadôh, cit ka kantô polisi geude. Hai kasus cit ka mudah that-that, nyang sabu-sabu, ganja, laén peue urusan. Ka? Rupanya di Siti Aisyah ka keuh ka geudong bak babah pintoe ho tajak. Tingat Siti Aisyah, kadang Nabi neujak bak rumoh Siti Fatimah, peurumoh Saidina, aneuk Nabi. Nabi seuréng that geujak curhat bak Fatimah. Tingat Aisyah bah tajak bak Fatimah keudeh, kadang keudeh geujak. Geuteubiet lam seupôt nyan meugeujak teuk. Nyoe su tapak geuh. Kareuna sungu that-that, hana su sapeue kan ka meuri rayeuk su teungoh geujak. Ureueng inong awai hana tajam-tajam teuh geujak. Meu di Aceh, ureueng inong jameun di Aceh hana geubi jak tajam. Ureueng Aceh jameun meusi na aneuk dara geuh nyan meunyoe na lueng deungku 50 senti, han geubi grob lueng, han jeuet ureueng inong grob lueng. Ureueng inong awai, ureueng inong lawét nyoe irigasi grob. Jameun ureueng inong han jeuet jak tajam, ureueng inong lawét nyoe deungku lomba lari ngon tanyoe agam. Tanyoe barô taneuk teubiet jih ka lam barô teukeb keudeh. Nyoe teungoh geujak. Teungoh geujak, oh, seubat lam seupôt, oh, hana sentée lom, kiban keuneuk jak, meusipak batée-batée. Watée nyan di Arab, beda ngon di Arab lawét nyoe. Di Arab lawét nyoe lampu teungku simeter saboh iboh. Meupeungeuh lampu luar biasa teungku, jeuet piléh padé lam breueh. Cukôp peungeuh di Arab jinoe teungku. Nyan taeu lampu meuploh juta boh teungku, taneuk eu nyang maté saboh lampu hana tateumeung teungku. Ilôn ka hék kuseutôt-seutôt, lam até kuseutôt hana. Han patéh cit neujak hana teungku, bak tanyoe niet nyang udeb le nyang maté lampu. Tanyoe hana tuho meujak pih, meunyo jak WC tajak ban tapeuhu ka sikhan malam tapeuhu hana udeb, rupanya meubola tan pane udeb. Nyang ban ureuëng tanyoe. Gét bola hana gét ngon pudeb. Gét ngon pudeb hana gét bola. Gét bandua hana gét ureuëng tamong. Nyoe teungoh geujak, ci deungoe lé. Ha? Kiban? Geuék RBT? Hana soe teumarék watée nyan? Ha? Ya intat lé Pak Geuchik. Meucamai gohlom na. Bék neuteumanyong bak dakwah, han lheueh dakwah. Iji meunyoe hawa geuneuk teumanyong bak dakwah, geuundang Abdul Somad. Abdul Somad 60 menit peugah haba, lé nyan teumanyong laju. Peue-peue nyang neutanyong, ijaweueb lé Abdul Somad, nyan malém that ureuëng peuet boh mazhab jeuet. Ié Abdul Somad, nyoe Abdul Wahid, bék teumanyong. Nyang teungoh geujak. Pokok jih neuéh ju, untuk nyoe ka trok lôn peugah. Bukan. Ka trok bak rumoh Siti Fati, tok-tok pintoe. Assalamualaikum. Beudôh Fatimah geujak bacut-bacut. Jak buka pintoe. Pintoe jameun. "Eh, Bunda, ada apa, Bunda?" Geuseuôt lé Aisyah. "Hai, ayah na geujak keunoe, Rasulullah na trok keunoe." Geuseuôt Fatimah, "Rasulullah kon ngon droeneuh, ayah kon ngon droeneuh, Bunda." Nyang keu ka gadôh. Hana tom keujadian lagée nyoe, teungoh malam geubeurangkat, hana lôn tuho lé ho ka ayah, meususah teuk. Ka susah Aisyah, ka susah Fatimah. Beudôh Fatimah neupeugah Saidina Ali. Saidina Ali neupeugah Hasan ngon Husein, peugah mandum jak seutôt Nabi. Jak seutôt meujak teuk kheun Saidina Ali, ci tajak bak binéh bukét jih. Hideh na kuburan-kuburan, mungken Nabi keunan bak binéh bukét nyan. Beudôh jak teuk malam nyan ramé-ramé, ka jak lom Aisyah. Di sampéng nyan Fatimah. Alèh nyan na nyang su beuet bacut su teumpat. Nyoe Hasan ngon Husein. Di likot nyan nyang gab su teumpat. Nyoe Saidina Ali, hai, ngak meuri su teumpat ureueng inong ureueng agam. Ka keujak laju nunggu, rupanya trok bak binéh bukét, deuh cahya mirah meujeureulah. Nyan, rupanya itu adalah Rasulullah. Nabi tanyoe lam seupôt meucahya. Nabi tanyoe meucahya lam, geuseuôt lé ureueng inong nyang na di Beurangong, "Teungku, lakoe lôn meucahya cit teuh malam." Pakon meucahya, geupakèk sentée ulèe, geulo-lo peulandok malam. Itanyoe jangankan lam seupôt meucahya, lam peungeuh ipoto payah peuhu lampu nyan deuh. Ka. Rupanya Nabi tanyoe teungoh geucrueb bak tanoh. Rupanya ié mata Nabi bulut janggot, bulut bajée, pakon teungoh geumo. Keusoe geumo, geumeudoa keu geutanyoe mandum teumasok keu ureueng Beurangong. Peue geumeudoa Nabi, geupeugah bak Allah, "Ya Allah, umat-umat lôn mandum, ya Allah, in tu'azzibhum fa innahum ibaduka." Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Ya Allah, umat lôn, in tu'azzibhum, meunyoe neuazeueb awaknyan, ya Allah, fa innahum ibaduka, awaknyan hamba Droeneuh, ya Allah. Wa in taghfir lahum, tapi meunyoe neutem neupeuamphon, fa innaka antal azizul hakim, Engkau, ya Allah, nyang Maha Mulia lagi Maha Bijaksana. Ya, neukheun lé Nabi. Rupanya neubeudôh Saidina Ali, Fatimah, Aisyah. Neupeubeudôh Nabi geutanyoe, geutanyong bak Nabi, "Peubuet, ya Rasulullah, teungoh malam droeneuh keunoe?" Neukheun lé Aisyah, "Hana neupeugah-peugah, ka neujak keunoe bak lôn." Geujaweueb lé Nabi, "Atani Jibrail, ka trok Jibril bak lôn." Neukheun lé Jibril, "Ya Muhammad, kum, beudôh, wa shalli, seumayang, warfa' ra'saka wa yadaika ila sama, angkat dua tangan dan kepalamu ke langit. Artinya Nabi geuyue meudoa. Ya, meunan. Yue meudoa. Nyang keujeuet meudoa, "Warfa' ra'saka wa yadaika," beuet dua jaroe. Jadi, teuh tameudoa, tabeuet jaroe nyoe. Ikheun lé ureuëng nyang kheun, ladôm ureuëng nyang kon ahli sunnah wal jamaah, "Maka peue tabeuet jaroe u langét, peue Tuhan di langét?" Tabalek tanyong, meunyoe kon Tuhan di langét, pat? Seuôt lé jih, "Hai Tuhan nyoe kan barangkapat na. I Tuhan nyoe dum pat na." Boh tatanyong, "I Tuhan i miyueb na Tuhan? Na. I wateuh na Tuhan? Na. I sampéng na Tuhan? Na." Meunyoe na Tuhan mandum, tameudoa meunoe, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah." Taputa-puta. I kamoe meuyakin bahwa Tuhan ada di mana saja. "Ainama takunu yudrikumul maut." Ya kan? Lagée tu, "Walau kuntum," peue, pat Allah, "ainama tusamma wajhullah." Di mana kamu berada, di situ ada zat Allah. Mandum dan Allah. Yakin teuma Allah neupeurintah neuyue beuet jaroe u lagée ureuëng geutawaf Ka'bah, geuseumayang keu geuh ukeue Ka'bah. Peue Tuhan bak Ka'bah? Kon. Pakon taseumayang keunan keu Allah yue keunan. Meunyoe sangkira Allah geuyue keudeh u laôt, sunggoh u laôt taseumayang. Maka pakon tabeuet jaroe u langét tameudoa, geupeurintah, adak Jibril geupeurintah Nabi geuyue beuet jaroe u langét meudoa. Cara meudoa cit deungoe. Nyoe cara meudoa ngat geutueng doa lé Allah. Tanyoe meudoa keu Tuhan, nyang peurtama tameudoa bak Tuhan, tameulakée bak Tuhan, bék meukoh that ngon Tuhan. Nan deungoe mi? Hai nan deungoe talôn peugah. Tameudoa nyang peurtama bék ngon Tuhan bék meukoh that. Nyang keudua, tameudoa bak Tuhan bék teupeurinci that. Nan phom? Hana. Meukoh that ngon Tuhan meunoe na, puntông that doa. Tameudoa bak Tuhan meunoe na, ureuëng meunoe meudoa. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi aju ya Allah peue nyang hawa droeneuh, ilôn hana peugah lé, droeneuh leubeh teupeue. Al-Fatihah. Nyan meukoh that ngon Tuhan. Ka tapeugah bak Tuhan, "Oh Tuhan, droeneuh leubeh teupeue, hana kupeugah lé." Al-Fatihah. Hanjeuet. Maka Tuhan geupeurunoe bak tanyoe, doa geupeurunoe bak tanyoe dalam doa. Peue ta peureulée tanyoe peugah bak Tuhan, walaupun Tuhan geuteupeue. Oh, peureulée kaya, peugah bak Tuhan, "Allahumma ya Ghaniyu, ya Hamid, ya Mubdi'u, ya Mu'id, ya Rahim, ya Wadud, aghnini," neubi beukaya. Beumudah rezeki, lakée bak Tuhan, "Allahumma in kana rizqi fil ardi fa akhrijhu." Meunyoe na rezeki lam bumoe, fa akhrijhu, neupeuteubiet. "Wa in kana fis sama'i fa anzilhu," langét neupeutreun. "Wa in kana ba'idan fa qarribhu," meunyoe jiôh neupeutô, peugah. Oi lôn sakét, Teungku, Allahumma syfi mardana. Oi lôn peureulée keu peurumoh beugét akai ngon aneuëk-aneuëk, Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurratan a'yun. Oi lôn beuna aneuëk nyang saleh, Teungku, Rabbi habli minas salihin. Peugah bak Tuhan, nyang bék meunoe, "Oi Tuhan, neubi ju nyoe," hana peugah lé, hanjeuet. Saboh. Nyang keudua, tameudoa bak Tuhan bék teupeurinci that, meudetil that. Ban tameulakée bak Tuhan meunoe. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi beu-ék kupeugét rumoh limong boh kama. Pintoe, ya Allah, meunyoe kon bak meureubo, tapi bak dama. Alheuh nyan neubi TV beuna merek LED, alheuh nyan AC merek Toshiba. Bak dapu, ya Allah, di ateueh rak beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa. Nyan hana payah peugah bak Tuhan. Trok bak merek TV jiatô bak Tuhan. TV LCD, AC merek Toshiba, bak pingan beumeutuléh beuna tapak gajah, alheuh nyan bak glah meutuléh mama papa. Hana payah peugah. Peugah bak Tuhan, "Ya Allah, neubi rumoh beuraya, ya Allah, beuleungkap ngon asoe, ya Allah." Meunan mantong. Bék atô mandum. Lakée peurumoh bak Tuhan. Peugah mantong bak Tuhan, "Ya Allah, neubi peurumoh keu lôn nyang tari, ya Allah, nyang salihah." Ka jeuet. Bék atô mandum bak Tuhan. "Oh Tuhan, neubi peurumoh dara barô keu lôn nyang putéh, nyang cantik. Nyang lheueh nyan aneuëk jaroe beupanyang-panyang, idong beumancong, babah bubeuet, bak binéh bibi beuna ék lalat. Alheuh nyan, ya Allah, tumét beulagée boh manok gampông." Lakée tumét beulagée boh manok gampông, ban meuteumeung ka lagée boh iték angsa. Kan doa. Buka, Na deungoe lé beuôt teuh? Ilôn teupeue droeneuh ka meukarat. Hana meukarat droeneuh, meukarat lôn. Droeneuh peue meukarat cit inoe gampông neuh. Ilôn bak kuwoe singoh baru trok keudeh. Ka beuôt teuh, hana panyang-panyang meulayeue. Dakwah cit beuôt jih, jih ata beuôt mangat nyoe ka le pane lom. Lagèe tanyoe pajoh rujak. Iboh rujak dua aneuk lam cupé kôb mangat, ban ibeuet saboh ayam tho ék mubuet. Ka, meunyoe meunan Nabi geutanyoe Teungku geutanyong lé malaikat, geutanyong lé Saidina Ali, tanyong lé Aisyah Fatimah, geupeugah trok Jibril. Geukheun lé Jibril, "Muhammad, beudôh, seumayang, meudoa." Geutanyong lé Nabi bak Jibril, "Ma hadzihil lailah, Jibril? Peue malam malam nyoe, Jibril?" Geujaweueb lé Jibril, "Hadzihi lailatun yuftahu fiha abwabus sama." Malam nyoe malam geubuka pintoe, nya, ni malam nyoe, ya malam nyoe. Nyoe teungoh teuhah pintoe langèt nyoe. Sini kalau watèe. Han deuh taeu tanyoe. Malam nisfu Syakban geubuka ban tujoh lapéh pintoe langèt. Mudah-mudahan malam nyoe beuteubuka cit. Alheuh nyan malam nyoe yuftahu fiha abwabu salasumi'ati babin minar rahmah wal maghfirah. Malam geubuka 300 boh pintoe daripada pintoe rahmah dan pintoe maghfirah, pengampunan. Malam nisfu, fayaghfirullahu ta'ala li jami'i Muhammad. Malam nyoe geupeuamphon ubena dosa gata, umat gata Muhammad. Ya, malam nyoe malam amnesti besar-besaran. Nyang keujeuet talakée bak Allah, "Ya Allah, mandum teuh malam nyoe beuamphon dosa." Nyang peurtama beuamphon dosa tukang dakwah, ya Allah. Alheuh nyan beuamphon dosa panitia dakwah, ya Allah. Beuamphon dosa ureuëng deungoe dakwah, ya Allah. Amphon dosa awak thon. Tolong na awak meukai luwa. Na tiga dam doa je mandum. Pokok jih mandum teuh mandum beuamphon, fayaghfirullahu ta'ala li jami'i man la yusyrik billah. Ureuëng nyang hana syirik keu Allah mandum geupeuamphon. Muphom, meunyoe syirik hana, nyan cukôp yo teuh meunyoe hana ileumé tauhid. Tapi neukheun lom lé Jibril, "Na cit umat gata, hai Muhammad, nyang hana geupeuamphon malam nyoe." Nyan malam teuhah pintoe langét, tapi han geupeuamphon. Geutanyong lé Nabi, "Soe Jibril?" Ya, seulaén daripada ureuëng nyang syirik, "illa man kana sahiran," ureuëng peulara sihé. Nyang na sihé malam nyoe, nyang ka jeuet neukeubah. Sihé nyan hana that lé lawét nyoe, beda ngon jameun. Jameun teuga-teuga that sihé. Masa Nabi Musa sihé luar biasa. Maka Allah geuanti sihé-sihé watée nyan. Watée nyan icok tungkat, itiek jeuet keu uleue. Nabi Musa na tungkat, geuyue tiek tungkat Nabi Musa lé Allah. Watée geutiek tungkat Nabi Musa, leubeh raya jeuet keu uleue, ubena uleue laén iuet lé uleue Nabi Musa. Nyan ban sihé, teuga that sihé Teungku jameun. Tapi lawét nyoe hana that lé ureuëng sihé, teubah ék tamubuet. Na nyang peugah kan ileumé sihé han jeuet rhah ék. Mapa ék ateueh na rhah ék, ka mèt-mèt punggong teuh tapi. Sihé, maka nyoe hana panyang lôn peugah sabab hana. Ah, meunyoe meunan ureuëng sihé na geutông doa, salam, teumasok nyang lagée sihé, kahen. Au kahinan, kahen, kahen sihé cit. Nan doa kahen. Kon kawen, kon kawen, kahen. Kahen ureuëng meungon ngon jén, awak undang-undang jén pulop lam badan keunan. Meunyoe hana taundang ilop keudroe, nyan peue nyang jén, jén hana undangan. Lagée kamoe bak dayah keunan masyru' ikeue. Nyang biasa nyang bak dayah aneuk inong nyang seuring that masyru' ikeue. Teungoh-teungoh hidup, au! Ai meutali abi. Ai tamong. Ti krab krib lé baca lé Yasin kamoe. Baca Yasin ka hana ikhlas teuh lé. Gadôh tabaca keu jén lempam nyan. Nyang aneuk murit lôn nyan, lôn seumeubeuet-seumeubeuet nyan tamong-tamong sampoe dudoe Teungku kai meukawen jih meurajah lom. Kai meurajah-rajah lam gampông lawét nyoe, padahai watée beuet bangai that-that jih. Gara-gara tamong jén nyan sampoe ka jih kai meurajah-rajah kan. Keu that gawat keujadian. Bukai lé. Nyan, nyoe, nyan jén, nyan jén hana taundang. Nyoe kon kahen model undang jén. Keunan model geutot apui, Teungku, geupeuduek ngon apui, geucok campli kléng nyan siteungoh kilo, geutiek lam apui. Jibeudôh asab, kon lé ureuëng lam rumoh, kaméng-kaméng yub moh bèk lakée idin. Keunong kupi phét saboh glah hana pakèk saka. Keunong rukok udang garam mirah sibak, rukok dukon keunong nyan, palét ija mirah ija itam bak ulée. Alheuh nyan model geuduek meugeumeuhôi teuk. Pocut di barat ngon Pocut Siti. Boh di Beurangong atau di Sigli. Sinyak nyoe na kaôi saboh keubiri. Beuputéh pa, beuputéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi. Pat neucok? Kaôi saboh keubiri, beuputéh pa, putéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi, meukon tacak semprot baru na. Nyan kahen. Geutôi lé ureuëng, Teungku, nyoe jén gét, Teungku, tabalek, adak gét pih jén. Hana ceurita jén gét. Nabi Adam, irayu Nabi Adam lé jén dari lam syeuruga, u luwa teubiet Nabi Adam. Dalam syeuruga ipeuteubiet u luwa lé jén. Ék mungken tanyoe nyang i luwa ipeulôp dalam lé jén, jén seumeuke. Maka hana ceurita jén gét. Maka nyoe beuhati-hati meurajah-meurajah, ya. Peue hanjeuet meurajah, Teungku? Kon hanjeuet meurajah. "Wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa syifa," geupeutreun Al-Qur'an ubat. Nyan Al-Qur'an ubaca, hana masalah, baca pruh teu ureuëng. Alif Lam Mim. Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Puta jeuet neuh. Oh, hanjeuet keu Quran, Teungku. Hai, puta nyang jeuet. Fatihah, baca Fatihah. Al-Quran 30 juz meuwoe keu, baca Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Pruh. Hai Teungku, lôn hanjeuet keu Fatihah. Nyang jeuet neuh peue? Bismillah. Al-Quran 30 juz meuwoe keu Fatihah, Fatihah meuwoe keu Bismillah. Baca Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Ilôn hanjeuet keu Bismillah, Teungku. Ni alet ma ni jak lé. Kiban cerita Bismillah hanjeuet? Maka ureuëng nyang kahen han geutueng doa malam nisfu Sya'ban. Ci neudeungoe. Syirik han geutueng, kahen han geutueng, sihé han geutueng. Salah musyahinan. Orang yang bermusuh-musuhan, nya meudendam-dendam. Maka geupeugah dalam peraturan nyoe han geubi dendam-dendam leubeh bak 3 uroe, geuyue meugét-meugét. Ureuëng meudendam-dendam han geutueng doa malam nyoe. Adak pih neubeuet jaroe eunteuk han geutueng lé Allah. Man kiban cara, Teungku? Eunteuk watée lôn beuet jaroe neubeudôh neuwoe ju ngat meuhi droeneuh ureuëng meudendam-dendam. Bermusuh-musuhan. Nyoe bermusuh-musuhan nyoe lam gampông, Teungku, penyebab mudah that-that, gara-gara meupeuseuk-peuseuk tanoh. Hana tanoh lampôh, tanoh blang. Sebab bermusuh-musuhan nyang leubeh mudah lom taeu watée musém partai gara-gara partai. Gara-gara partai dan bokée tameudendam-dendam tentang partai nyan cit ka beutôi that kaya apa ku that pala deh. Tang-tang partai nyan cit jak bang teuh lam syeuruga keudeh. Meupaké guna. Geujak u meuseujid gara-gara sôk bajée partai han geudong teumpat nggu. Bang geudong Allah, bang geu Golkar ma keu. Laén geujak. Di awak PDI minah teuh Golkar. Bayeue lé awak Golkar PDI jak u laén. Na nyang gura lheueh geudong Allah ka geupet mata geuthat treb itamong niet. Allah, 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 Allahu Akbar. Plak geubleuet mata. Bang geukalon bajée Teungku Imum geulhoh seumayang, geukheun han sah seumayang. Keubeue dang imum, keubeue. Padahai Teungku Imum geusôk bajée PDI. Gara-gara bajée geulhoh seumayang. Di awak PA bai dong Allah, bai eu PNA sampéng minah laén. Di awak PNA pi bagi eu PA, oh, nyoe awak peubloe nanggroe. Di awak PA peugah PNA peubloe nanggroe, mandum peugah peubloe nanggroe, mandua peugah peubloe, nyang bloe lé soe? Peue nyang paké nyan masalah. Ladôm na adoe ngadun meupaké hai tem ganggu gara-gara partai. Nyang duek keu bupati gob, nyang duek keu camat gob nyang paké jih. Ikheun lé adun, ikah kan adoe kèe, meunyoe kon rak noe kadang kah kan adoe kèe donya akhirat. Seuôt lé adoe idroe neupi kan adun kèe, tanyoe kon saboh ma tateubiet. Nyan duek meupaké gara-gara partai. Muthon, muthon. Beudôh Pak Geuchik geujak peumat jaroe awak nyan dua, geujak u rumoh, "Assalamualaikum." "Kumsalam." "Malam minggu neulangkah meulasah." Peue na cara Pak Geuchik, tanyoe beuet malam Senin biasa. Keupeue neujak malam minggu, reuncana keuneuk pumat droe keuh, pumat jaroe droe keuh, ngon adoe keuh. Iseuôt lé aduen nyan. Pak Geuchik, bèk neuuroh urusan rumoh tangga droe, rumoh tangga kamoe, neuuroh urusan rumoh tangga droe neuh. Kusumpom neuh lam mon teuk. I Pak Geuchik pih nyang deuek nyan raya panyang, matrét Pak Geuchik, pap ku kèe-kèe deuek. Beudôh Teungku Imum geujak bak adoe jih, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Malam minggu neuteubiet u meulasah, reuncana kamoe keuneuk pumat jaroe droeneuh ngon aduen." Iseuôt lé adoe. "Droeneuh Teungku Imum bèk neuuroh nyan. Droeneuh imum-imum sagai bèk neuuroh nyan. Kuculok taloe listrik lam punggong neuh, eu ma neuh." Teungku Imum pih geulakèe idin, ka kalét ma keu ka lakèe kontak listrik. Rupanya han item gèt bandua Teungku. That trép han item gèt. Meunan teuk uroe siuroe lam gampông nyan, gampông agak tunong bacut. Agak meuuteuen bacut gampông. Na uroe, uroe lét bui. Teubiet teuma duya lét bui. Rupanya meusapat adoe ngon aduen watèe lét bui lam kawan ramè nyan. Adoe jih beuhe that-that. Itamong ju lam uteuen sidroe, ikayèe kôp paneuk bak jaroe, Teungku, mi teubiet teuk bui saboh. That raya bui, Teungku. Ipakèk bajèe jakèt lam bui nyan. Watèe teubiet bui raya nyan, mi teugom teuk adoe, khum mi teugom adoe, meucikap teuk adoe, jiteubiet darah imeulhö ngon bui, Teungku, that raya bui. Watèe teungoh rô darah nyan, ikalon lé aduen nyan. Geupap ku geubui nyan ikap adoe akèe. Icok kayèe meujipoh teuk bui geurubong-geurubum, geurubong-geurubum, iplueng bui-bui nyan. Ieu adoe nyang ka jirô darah, ipangkèe adoe, icok adoe, ipuplueng rumoh sakét. 3 minggu idom bak rumoh sakét, pai bak kama ICU, Teungku, inan ijaga adoe lé aduen. Jak bloe lé peue-peue makanan sampoe puléh, icok adoe-adoe ipuwoe rumoh jih sampoe gèt keulayi dua. Nyoe nyang cukôp aneh keujadian. Geupeugèt lé Teungku Imum han gèt, geupeugèt lé Geuchik han gèt, ipeugèt lé bui ka gèt lom. Beumeucéh bui pumat jaroe, barô mumat jaroe. Nyan ureueng nyan han geutueng doa malam nisfu Sya'. Ci deungoe lom bèk, oh, nyoe hana trép lé kabeh. Peue-peue droeneuh meukaran, hana peue neuk peugah. Salam, han geutueng doa malam nisfu Sya'ban. Oh lheueh kahén musyahinan, teumasok au mudmin khamrin. Ureueng jieb minuman arak. Watèe meuceukat keu arak, Teungku, kullu muskirin khamrun. Tiap-tiap yang memabukkan hukumnya arak. Wa kullu khamrun haramun, dan tiap-tiap arak itu hukumnya haram. Geucok keusimpulan, kullu muskirin haramun. Tiap-tiap yang memabukkan hukumnya haram. Asai jeuet keu mabök hareuem. Meunyoe meunan hana musti ngon sabu-sabu keudeh, Teungku, asai nyang jeuet keu mabök. Neusaja neupajoh ngat mabök, hareuem. Apalagi nyang cit ka iakui mabök lagèe sabu-sabu, ganja dan sebagainya. Meunyoe meunan ureueng nyang mengkonsumsi narkoba, nyan han geutueng doa malam nyoe. Nyan kalon. Salam hana geutueng doa malam nisfu Sya'ban. Teumasok au musirran ala zina. Ureueng nyang hana pre-pre bak meuzina. Nyoe meunyoe tameuceukat ka hana pre-pre, na ureueng kheun, na nikheun lé aneuk miet muda beurangong. Teuma, na Teungku ureueng hana geupré-pré keu meuzina. Kan geupiôh-piôh cit teuhék Teungku. Hai nyoe bèk teubayang meunan, kan? Arti hana pré-pré meuzina, ci neukalon beuh, geutanyoe uroe nyoe zina, Teungku. Ha? Soe parah ureueng meuzina ngon ureueng tinggai seumayang? Pane na leubeh parah ureueng tinggai seumayang? Ureueng meuzina lam siuroe ék na mungken geumeuzina limong goe? Hana, tapi ureueng tinggai seumayang limong goe siuroe. Limong boh watèe. Siuroe hana seumayang limong boh watèe, saboh watèe tatinggai seumayang padum ploh ribèe thon payah talangue nuraka. Cukôp bahaya dosa ureueng tinggai seumayang, Gu. Meuzina gohlom teuntèe 3 minggu sigoe tadeumeung, Gu. Pulang ngon peurumoh gob, kadang na lakoe rumoh, dang tapreh bijak peurumoh. Tapreh minah lakoe lé. Geutanyoe uroe nyoe nyang na deuh zina, ci neukalon, Bu, nyoe nyang na deuh zina bak mata tanyoe. Artinya, cara meunan ta-eu zina. Na zina nyang hana ta-eu lé tanyoe ngon mata ulèe teuh lagèe nyan. Padahai teungoh meuzina dum. Zina bak tanyoe lakèe meu'ah, meusti di gampông Beurangong nyoe. Na rumoh saboh Teungku ka 3 buleuen hana ureueng duek rumoh nyan. Rupanya bak simalam meuhu lampu lam rumoh nyan, hu lampu reumang-reumang. Na ureuëng su tek-tok lam rumoh nyan, tak tuk, tak tuk, tak tuk. Beudôh aneuk miet muda pakat ureuëng tuha geurebek. Watée tageurebek, rupanya meurimpok sidroe aneuk muda ngon sidroe aneuk dara lam rumoh nyan tanpa seuheulai beunang. Berarti ka nyan zina kan? Ka saboh. Saboh teuk zina nyang na deuh bak tanyoe, na moto saboh ipeudong binéh jalan, nunggu ka itôb kaca-kaca, kaca geulap. Moto nyan ka maté meusen, tapi meugok-gok moto. Rupanya maté meusen Toyota, udeb meusen Dongfeng di dalam. Itu ka nyan sagai zina kan? Ah, ci neukalon, nyoe na teujalok droeneuh ureuëng meuzina, tapareksa tiek beurangong teuh. Nyang geukheun zina peue ta lé? Nyang geukheun zina peue ta? Melakukan hubungan suami istri, sidroe ureuëng agam ngon sidroe ureuëng inong melakukan hubungan nyan tanpa ikatan nikah, itu zina. Di saat melakukan hubungan itu, tapi diikat dengan hukum nikah, artinya lheueh meunikah, ipeubuet cit lagée nyan, hana geuboh nan lé zina. Ka nyan? Kan ka geubalek nan? Peue ta geukheun? Meujunub atau meuseutubôh. Maka na manoe, manoe junub. Seubab ka na huköm. Tapi watée meuzina, cam ipeubuet nyan, i manoe na taboh nan manoe zina? Hana, hana huköm. Maka di saat watée ka meunyangkot ngon huköm ipeubuet, taboh nan junub. Maka na manoe, manoe junub. Ka. Jinoe Teungku meunikah, ceurita keu meunikah. Sidroe ureuëng bak meunikah nyan syarat meunikah óh lheueh na linto ngon dara barô, beuna wali. Nyoe nyang meunentukan dalam huköm nikah. Nyoe sangat payah that-that nyoe beuna nyoe lé. Wali beuna, ka? Meunyoe beuna wali, meusti teukeudi wali nyan, syarat-syarat jeuet keu wali peue ta? Syarat jeuet keu wali, meunyoe tanyoe ureuëng Islam, cit beu Islam wali kan? Hanjeuet idang lé kafé kan? Ka, beu Islam. Ahli nyan beu berakal. Ahli nyan beu balek. Nyang jeuet keu wali-wali nyan macam lah syarat-syarat nyan. Ahli nyan gobnyan bék pasék. Ka ya? Peue ta pasék? Sidroe wali tinggai seumayang. Tinggai seumayang desya rayeuk. Ureuëng nyang peubuet desya rayeuk pasék. Wali hana seumayang, jeuet keu wali? Wali hana puasa, jeuet keu wali? Hana geuboh jakeuet, jeuet keu wali? Hana geujak beuet, jeuet keu wali? Tinggai beuet tarku ta'allum kabirah. Tinggai beuet desya rayeuk. Meunyoe meunan ureuëng hana jak beuet, han jeuet keu wali. Ahli nyan hana geujak haji, gobnyan ka mampu hana geujak haji, pasék geuh cit. Meunyoe meunan meusti teukeudi wali hana beutôi, ék sah nikah. Meunyoe hana sah nikah, peue ta ipeubuet? Zina. Ya, nyoe nyang cukup le keujadian lam gampông. Geubeudôh yah hai meugeuseumayang tan na ureuëng lakée aneuk geupeukawen ju. Geupeukawen geudang gobnyan wali, hana sah wali, saban ngon tan wali cit, hana sah nikah. Meunyoe meunan Teungku, geutuléh bak undangan, "Hadirilah pernikahan anak kami." Sebenarnya nyang beutôi kon pernikahan anak kami, hadirilah penzinaan anak kami. Neujak hai u rumoh lôn kusie leumo dua boh, keuneuk peuzina aneuk miet rumoh. Alah, na takheun meunan. Nyan, meuzina teuk. Nyoe keuh model-model nyoe Teungku. Ka tujoh boh aneuk miet i rumoh i meuzina. Geutanyoe nyang na deuh zina ata lam rumoh jih bunoe. Tapi lam rumoh tanyoe dum, masya Allah. Meunyoe nyoe ceurita di Beurangong nyoe na keujadian lagée nyoe peue hana? Meunyoe lôn kheun cit ka neugeulawa kekeh ngon batée. Ci seumiké siat, na, bék seumiké keu rumoh gob. Rumoh tanyoe na ka model nyan, ka tapeuzina aneuk teuh. Tanyoe han sah jeuet keu wali, nyan keupaki Teungku taubat pada Allah. Maka musirran ala zina han geutueng doa malam nisfu Sya'ban. Salom, au aqal walidain, durhaka terhadap dua ibu bapa. Nyoe kok seuréng tadeungoe ceurita nyoe, Teungku, durhaka terhadap dua ibu bapa. Nyoe watée lôn peugah lagée nyoe, nyoe geutanyoe nyang tuha-tuha ban tawoe cit bak aneuk teuh tapeugah, na kadeungoe peugah dakwah Teungku Wahib Glak. Bék kasot-sot lôn. Geutanyoe tapeuingat aneuk bék sot geutanyoe, geutanyoe tuwoe teuh na ma teuh cit. Nyoe tanyoe nyang ka rayeuk nyoe paki cit, tanyoe nyang ka jeuet keu ma gob, geutanyoe pih na ma droe teuh. Itanyoe nyang ka jeuet keu yah gob, itanyoe pih na yah droe teuh. Lôn tanyong bak droeneuh, padum droe ureuëng chik tanyoe? Ureuëng chik tanyoe padum droe? Dua. Peuet. Kok jai ureuëng chik teuh? Ureuëng chik tanyoe meunyoe tajumlah ngon dua-dua, peuet, limong droe ureuëng chik, nam droe ureuëng chik teuh. Toh ureuëng chik tanyoe, Teungku? Nyang peurtama, ureuëng chik nyang menyebabkan secara adat lahé geutanyoe u donya. Mak geutanyoe ngon yah tanyoe. Secara adat gara-gara gobnyan kan? Ha, hakikat droe bak Allah, maka na ureuëng lheueh meukawen hana aneuk. Ha, tapi secara adat, ya, dua gobnyan, ayah tanyoe ngon mak tanyoe hasil kerja sama yang baik, lahirlah tanyoe. Nyan ureuëng chik teuh, ka taboh, nyan ureuëng chik. Alheuh nyan na ureuëng chik nyang geujok aneuk geuh keu geutanyoe. Droeneuh ureuëng inong nyang ka geujok aneuk gob jak agam na geujok droeneuh, lakoe neuh. Nyan mak tuan, yah tuan, nyan ka ureuëng chik teuh. Boh meusti teukeudi meunoe, Teungku. Kamoe agam, pluek meukawen ngon droeneuh, pluek meuninggai droeneuh. Nyan ngon mak tuan, ngon mak neuh jeuet meukawen? Han kan? Sampai pajan han jeuet meukawen? Seulama-lamanya, meunyoe meunan nyan ureuëng chik teuh. Meunyoe meunan durhaka keu ma keu yah teuh jih, nyan mak tuan durhaka chik. Sampai geupeuhuköm bateue ju huköm Tuhan. Sampai han jeuet meukawen lé beurangkajan, padahai ma gob awai nyan. Tapi dudoe karena ka tacok aneuk geuh nyan, ka jeuet keu ma geutanyoe. Itu orang tua kita. Meunyoe meunan ka dua boh yah di tanyoe, yah droe teuh yah tuan, mak droe teuh mak tuan, ka peuet. Na lom ureuëng chik nyang beutôi, nyang hakikat droe ureuëng chik. Ureuëng chik sebenarnya ureuëng chik nyang peuseulamat geutanyoe ban dua boh teumpat, dunia dan akhi. Soe? Nyang keu gurée teuh. Nyan gurée teuh ureuëng chik, durhaka ngon gurée u langét jeuet po. Maka nyoe keuh peunyeubab kadang-kadang han item malém teuh tabeuet. Dubna ramé ureuëng beuet di Seulimum. Dubna ramé ureuëng beuet di Lam Bateuk. Dubna ramé ureuëng beuet di Ulée Titi. Dubna ramé ureuëng beuet di Mudi Mesra Samalanga, di bak Abu Kuta Krueng, bak Waled nu. Andai kata mandum geupeumalém lé Tuhan, alat lé Aceh nyoe, Teungku. Meuribée ka ureuëng beuet di Seulimum, sangkira malém mandum, Teungku, han lot lé Banda Aceh nyoe, Teungku. Tapi teunyata uroe nyoe cukup payah bak tamita, Teungku. Pakon han item malém? Nyang keu awak nyan, ngon ma durhaka, ngon gurée durhaka. Hana doa gurée. Ibeuet i dayah ka glah tujoh, itu meubeuet iwoe u gampông keu juri main bola sagai pakek lé gob. Di dayah ka jeuet keu ukul that hebat, ka i dayah ka padum boh glah itu meubeuet, teuh diwoe u gampông rupa-rupanya tukang rah-rah glah bak keudè kupi tika. Hana pat ipakek lé ureuëng gampông. Durhaka ngon gurée. Maka le that keujadian. Na i Banda Aceh nyoe na ureuëng nyang teungoh ipujoe-pujoe lé ureuëng, jipeurayeuk-rayeuk lé ureuëng. Rupanya dudoe teuret, bum, rot, sampai uroe nyoe hana ipakek lé, gara-gara durhaka ngon gurée. Mamèh na tanyong soe bak lôn, takot ka hana teumeung woe lôn, takot peugah. Meuteumike keudroe meulikot lôn teuh. Uroe jih kon tilop-tilop icôm lé gob. Uroe nyoe meujaroe han item com lé. Durhaka ngon gurée, durhaka ngon ureuëng chik. Nyan, meunyoe meunan Teungku ci neukalon. Tanyoe uroe nyoe ureuëng keuramat, lakée meu'ah. Nyang na deuh keuramat, meunyoe tanyoe Banda Aceh soe nyang na deuh keuramat? Meunyoe tapeukeue keudeh u Aceh Selatan nyang na deuh keuramat, Abuya Muda Wali jameun keuramat, Abu Ibrahim Waila keuramat. Padahai lam rumoh geutanyoe lhée droe ureuëng keuramat. Nyoe bak ureuëng keuramat lhée droe nyoe nyang jareueng tanyoe meudoá. Soe ureuëng lhée droe nyan? Nyang peurtama mak tanyoe, nyan mak teuh keuramat. Ridallah fi ridal walidain, sukhtullah fi sukhtil walidain. Rida Allah bak rida ureuëng nyan, murka Allah bak murka ureuëng nyan, bisa mengundang murka Allah gara-gara ureuëng nyan. Dua. Soe? Nyang peurtama mak tanyoe nyang keuramat. Nyang keudua ayah tanyoe keuramat. Nyang keulhée soe? Droeneuh ureuëng inong lakoe keuramat. Lakoe droeneuh bék lakoe gob. Nyoe kan jareueng that neuyue meudoá bak lakoe, ci jareueng. Tanyoe nyang keureuja meusi na tabuka keudè, dak meudeh teuh beungoh taneuk beurangkat, taneuk jak meukat. Ci teugom jaroe mak, khum teugom, "Mak," com bak jaroe. Com bak muka geuh. "Mak, neumeudoá keu lôn, Mak, beuseunang ku." Geukheun lé mak, "Kajak laju keudeh, beukaya ijo keuh." Teunyata watée geumeudoá beukaya ijo, lheueh nyan ju ék tabloe incin nyang batée ijo. Alheuh nyan ka ék tapeugöt rumoh tacèt ijo. Alheuh nyan ban tabloe moto, moto ijo. Bajèe, bajèe ijo. Panyang mata-mata di ijo. Doa ureueng chik. Ci meudoa. Tajak beuet peugah bak mak, "Ayah, mak, neumeudoa keu lôn beumalém ku mak." Geuseuôt lé mak ngon ayah, "Kajak aju, teuh ka malém kawoe singoh." Ci tes ju sigoe meunan. Doa. Doa gurèe pih lagèe nyan, geukheun lé gurèe, "Jak aju aneuk meutuwah, doa lôn ngon kah." Uma kok bèrèh nyan. Droeneuh ureueng inong ngon lakoe, ci teuwoe rumoh cit, na tom pernah droeneuh neucok jaroe lakoe cit lakèe meu'ah, na pernah keujian neumat jaroe lakoe kan, ci neuwoe teuk neutes, neukhum neuteugom jaroe lakoe, neubeuet beumanyang. Neupeuduek bak ulèe. Na deungö? Neubeuet jaroe lakoe beumanyang, neupeuduek bak ulèe, bèk bak ulèe lakoe geutumbok neuh. Neubeuet jaroe lakoe, neupeuduek bak ulèe droeneuh. Neukheun bak lakoe, "Ho neuh." Nyang hôi bang keu lakoe, "Bang, neumeudoa keu lôn beujeuet keu inong salihah, lôn beuasoe syeuruga." Seuôt lakoe, "Beujeuet keu inong salihah, gata beuasoe syeuruga." Neuseuôt, "Amin, ya Allah." Na tom keujadian droeneuh lagèe nyan? Na? Ah, nyang na cidong keunoe ukeue ineuk poto. Pat takue. Nyan lakoe neuh keuramat. Geuseuôt lé ureueng inong beurangong, "Teungku, lakoe lôn hana geuseumayang, ék keuramat, Teungku?" Keuramat. Hai, kuat patéh keuramat, model-model nyan keuramat. Makiban cit keuramat droeneuh beuna lungkai-lungkai beuna iku. Lakoe tanyoe keuramat, keu soe keuramat? Nyan keuramat pribadi, khusus keu peurumoh. Khusus keu peurumoh. Itanyoe ureueng agam, nyan peurumoh teuh khusus keuramat tanyoe keu peurumoh droe teuh, bèk peurumoh gob. Bèk tapeukeuramat umum tanyoe. Bèk nanti watèe woe malam ka tamong bak peurumoh gob, bèk mayang-mayang lôn keuramat. Ya hambo ngon geulungku lé peurumoh gob, gadoh keuramat teuh. Maka, "Ayyu imra'atin matat wa zaujuha radin anha dakhalal jannah." Bila maté sidroe ureueng inong, ureueng inong nyan meureumpok ridha lakoe, ureueng inong nyan tamong, nyan, tamong syeuruga droeneuh ngon ridha lakoe, kon ngon ibadat. Kon ngon ibadat neutamong syeuruga, ibadat nyan keuwajiban neuh, neupeubuet. Tapi kunci daripada ibadat droeneuh ureueng inong nyang na lakoe bak ridha, ya. Yoh gohlom tameukawen, syeuruga geutanyoe diyueb tapak aki mak teuh. Al jannatu tahta aqdamil ummahat. Syeuruga di bawah teulapak kaki ibu. Yoh gohlom meukawen. Watèe ka meukawen, nyan syeuruga droeneuh ureueng inong, yueb tapak aki lakoe. Nyang keujeuet tageuboh tapak sigoe-goe neutheun. Bam keunong tapak, bèk beungèh-beungèh, neuteugom ju bak tapak, neueu, geutanyoe lakoe keupeue ka eu. Keuneuk eu syeuruga leumbôi padum keunong karahai kubeudôh. Itanyoe agam pih bèk woe tajak tes nteuk. Tapeugah na ka deungoe dakwah Teungku Wahid Peuglam. Ya, syeuruga yueb tapak aki kèe nyan theun syeuruga meulayeue. Kon meunan makna. Meumaknanya ridha di maya. Hai, meunoe lôn keumeung peugah. Meusti tanyoe peureulèe silop, silop gob ibloe sijuta teungoh silop. Cukôp galak teuh keu silop nyan, cukôp hawa teuh keu silop nyan. Han ék tabloe silop nyan. Silop bak aki gob, na neutu'oh cara ngon ibi silop nyan? Ngon ureueng po silop beugok akai. Teuh meureumpok ureueng po silop nyan tagusuk-gusuk bak ruang rumoh, masya Allah. Kok ganteng droeneuh, cukôp lagak droeneuh. Droeneuh memang cukôp gak akai. Lam gampông nyoe hana ureueng paleng gak akai. Cit droeneuh paleng gak akai. Mana meusiploh goe tapeugah-peugah meunan kai-kai tayang putai lé kah ka pujoe-pujoe lôn. Keu na nyang kupike lôn trok bak silop cukôp lagak. Ngon neubi keu lôn lé. Huh, cok teuk, thot, ha. Ka tagusuk-gusuk keu kiban geubi. Meunan cit nyang tamaksud syeuruga ngat meureumpok syeuruga, beumeureumpok ridha la ngon lakoe beugöt. Talayani lakoe beugöt. Teungoh-teungoh malam tacukéh lé lakoe neupajoh bu. Soe lakoe kèe diabetes. Neupajoh ju lom, peue neujak pike that keu diabetes. Neupajoh ju keudeh. Pih bèk tamah ngat bagaih maté nyoe. Bukai lé, panyang meunyoe taceurita. Meunyoe meunan, ho ka trok ceurita durhaka terhadap dua ibu bapa, han lom, awin namam, namimah. Hana geutueng doa malam nisfu Syakban. Na tu'oh namimah? Meupat. Nabi Allah Adam nungku kan gara-gara geupajoh boh khuldi geupeuteubiet lam syeuruga kan? Na tom deungoe ceurita nyan kan? Hana lôn peugah lé sabab ka tom. Pakon teubiet Nabi Adam lam syeuruga ngon Siti Hawa? Irayu lé Iblih. Irayu lé Iblih yue pajoh boh khuldi, geucok Nabi Adam lé Allah ngon Siti Hawa, geupeutreun, geupeugöt donya, geupeutreun lam donya. Watèe geupeutreun Nabi Adam, Iblih geupeutreun cit. Watèe geupeutreun Iblih keunoe u donya, Iblih u laôt ijak. Phon that, meunan treun u donya ijak ju u laôt. Peue buet Iblih u laôt jak keumawé? Kon. Puta cit tugaih Iblih nungku, jak peugah bak eungkôt lam laôt. Ipeugah lé Iblih, "Eungkôt, eungkôt, Nabi Adam ka geupajoh boh khuldi, Nabi Adam ka keunong murka Allah, Nabi Adam ka teusut pakaian syeuruga, Nabi Adam nyan ka keunong kutok Allah." Jak peugah bak eungkôt lé Iblih. Bah ideungoe lé eungkôt, rata jak peugah eungkôt ban saboh laôt ipeugah. Beudôh eungkôt nyoe peugah bak eungkôt jih, eungkôt jih peugah-peugah, mandum, mandum ka peugah-peugah. Supaya bèk panyang beurita nyoe, Allah geukalon eungkôt meunan akai, meunyoe basa tanyoe, sifeuet eungkôt galak peugah-peugah, geucok eungkôt, ciap, geutarek lidah lé Allah, geupinah lidah. Nyang keujeuet makhluk Tuhan lam donya nyang hana lidah, eungkôt. Uleue meucabeueng lidah. Leumo, ubé silop swallow lidah. Keubeue, ubé silop Mirado. Tapi eungkôt hana li, nyan kalon. Maka ureueng nyang meuupat di akhirat geupinah lidah lé Allah. Di akhirat geupinah lidah. Di donya geupeukreueh lidah. Pajan geupeukreueh? Watèe peubuet watèe manoe droeneuh. Ha, ni kan kah sigoe-goe sapeue neuseuôt. Karak teungon. Watèe maté. Watèe maté geupeukreueh lidah kok ya teuh. Beudôh Teungku Imum jak peuratéb, "La ilaha illallah." Padahai meunyoe roh tateumeung kheun nyan, "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah, dakhalal jannah." Meunyoe tateumeung akhé kalam, teumeung kheun la ilaha illallah, cit ka tamong syeuruga. Tapi gara-gara na meuupat kheun keu gob macam dum, watèe keuneuk maté geupeuratéb Teungku Imum, "La ilaha illallah." Teuhah babah, teusét lidah. Iteubiet su lam babah. Oh. Geuseuôt Teungku Imum, "Peue ok, ma keu ok?" La ilaha illallah. Iga nyang mata that. Oh. Teungku Imum, "Ok, ok, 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 ka bunoe ka." Jadeh maté pahan, kèk honda-honda kok pakai. Gara-gara meuupat, meunyoe meunan ureueng meuupat, han geutueng doa malam nyoe, malam nisfu, saboh teuk bèk panyang that. Nyang keuterakhir, au qati'ur rahim, ureueng peuputôh syedara, yang memutuskan silaturahmi. Nyan, nyoe ureueng nyan han geupeutamong, han geutueng doa cit malam nisfu Syakban. Geupeugah lé Jibril bak Nabi Muhammad. Nyoe ceurita Nabi Muhammad bunoe keunan geusujut bak binéh bukét. Nyan geuceurita. Maka bak pintoe syeuruga meutuléh, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim," han tamong syeuruga ureueng nyang peuputôh syedara. Maka hadirin yang berbahagia, ubé nyang ka lôn peugah tanyoe nyan, nyang ka geupeugah lé Jibril bak Nabi Muhammad, ureueng meusihé, ureueng beurmusoh-musohan, ureueng jieb minuman arak, durhaka keu ma keu yah, ureueng meuupat, nya, ureueng meuzina, nyan mandum, ureueng pajoh riba lom, nyan pih han geutueng doa malam nisfu Syakban, fa inna haula'i la yughfaru lahum hatta yatubu wa yutraku. Mereka itu tidak akan diampunkan Muhammad hatta yatubu, sehingga mereka taubat, tataubat, wa yutraku, dan meninggalkan. Bèk lé tapeubuet ata nyan. Maka mulai malam nyoe, nyoe malam nisfu mi, woe rumoh enteuk, nyang na mak, nyang na yah, lakèe meu'ah dosa bak mak ngon ayah. Neupeumeu'ah dosa lôn malam nyoe. Nyan meunyoe jeuet sira sabé-sabé teutangga neuh sira neuwoe neumumat-mat jaroe, neulakèe meu'ah, neupeumeu'ah dosa lôn malam nyoe. Meunyoe droeneuh ngon lakoe hai mi meutuwah bèk tuwoe malam nyoe. Sira neuwoe hai mi meutuwah. Neuteugom aju lakoe neuh, tapi lakoe droe bèk lakoe gob. Lakée meuáh, neupeumeuáh, Bang. Droeneuh, Bang, ka tujoh boh aneuëk, ka tanyoe dua teuh, Bang. Bang, geutatreb ka tanyoe dua teuh. Seulama 17 thon ka, Bang, tanyoe dua teuh. 17 droe ka aneuëk miet. Hai nyang ka 17. Atau kon 20 thon ka, Bang, dua ka tujoh ka awaknyan. Le that keukurangan lôn, Bang. Sabé-sabé droeneuh uroe malam jak mita raseuki lôn di rumoh, Bang, ku éh-éh keudroe ku. Tapi droeneuh, ya Allah, kupeuhék droeneuh, Bang, neujak u laôt lam angén lam ujeuen, Bang. Neuék u pulom lagée bunoe ujeuen siuroe hana keureuja droeneuh, Bang, gara-gara lôn. Neupeumeuáh desya lôn, Bang. Neujak mita péng uroe malam neupuwoe u rumoh lôn magun, Bang. Padahai neujak pajoh beuseunang watée neupajoh beumangat até neuh, tapi teunyata até lôn magun seuring that-that salah, Bang. Kadang-kadang tabeue, kadang-kadang roh saboh sak kuboh sira u dalam. Sebab hana kutu'oh selera droeneuh, Bang. Neupeumeuáh desya lôn. Lakée meuáh. Ha, meunan. Nyan keuh tapeusuci droe teuh bék na lé desya, watée tanyoe ka suci, barô ukeue nyoe tasambot buleuen suci. Maka tamong lam buleuen suci, beu ureuëng suci. Lagée tanyoe jak u tanoh suci. Sigohlom tabeurangkat u tanoh suci, tapeusuci nyang peurtama tapeusuci tuboh dan tapeusuci harta, barô tajak u tanoh suci. Maka na ureuëng teugeujak u tanoh suci, hana suci tuboh geuh, trok keudeh meuwét-wét di tanoh suci han geuteumeung tawaf. Ladôm na ureuëng trok u tanoh suci, sisat geuh mi meutuwah. Na nyang model lakée meuáh lôn peugah cirét geuh, sibuleuen cirét di tanoh suci. Hana geuteumeung ibadat mi meutuwah. Maka tajak bak rumoh gobnyan tatanyong kiban Ibu Hajah seulama di tanoh suci, nyoe pat ciriek atawa kubloe Arab. Ciriek geujak peuleumah, keupeue ciriek? Ka brat that tatanyong geujok cilak saboh, nyoe cilak keu kah. Kan bak neupeubuet kiban, nyoe pat ie zam-zam bék ôk. Rupanya trok keudeh sisat, na nyang trok keudeh gadôh péng, nyang keu nyan buet keudroe geuh. Pakon? Harta hana suci, tuboh hana suci, maka han mabrur. Haji geuh han mabrur. Tanyoe pih lagée nyan, tuboh hana suci, talôb aju lam buleuen suci, maka puasa hana fungsi keu geutanyoe. Gob theun deuk, tanyoe theun deuk. I gob deuk na manfaat, i tanyoe deuk hana teupeue pih. Nyang na ka keucirét sagai lam puasa. Lheueh puasa tapeugah nyoe barô mangat badan, kucirét lam puasa sibuleuen. Kiban cirét gadôh tamumpeuen lam buleuen puasa. Ka, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, jeuem tanpa terasa, 2.30 lewat 5, ka droeneuh hana neueu jeuem. Iroe ku cit nyang ka kukumiet ka bunoe kan.